Vim kuv siab coob thiaj tsis tau koj. Sim neej no nco koj tshaj li os kuv me nraug Hmoob. Rov qab muab xav txog lub me caij lub me nyoog yav ntuj thaum koj thiab kuv wb tseem sib sib hlub. Cuaj hnub los koj hais tias kom yuav, cuaj hmo los hais tias kom wb sib sau. Vim kuv lub siab ntau, pheej xav hais tias kaj ntug tag kis ces ntshe kuv yuav ntsib tus zoo zoo npaum nkaus li huab tais qaum ntuj. Koj hlub kuv npaum li twg los kuv niam xav tau lwm tus npaum li ntawd thiab. Kuv lub niag siab ua zaj ua ntxeev, ua phem rau koj. Koj lug toj lug dawv, lug roob lug pes, txiav txhua txoj hau kev kom wb sib tau. Los vim kuv lub niag siab ntau niaj hnub niam no thiaj mob siab tag npaum li no mas kuv me nraug Hmoob tus neeg zoo. Ntuj tas li no lawm los koj me lo lus ntxhi lub suab ncauj qab zib tseem sawv nraim hauv kuv lub me nruab siab tsis pom qab ua txoj twg, thiaj tau muab seev ua lub niag suab dab neeg tawm rau pog saum huab cua, qhia rau koj paub hais tias kuv tseem nco koj mog. Qaib tsis los ntshav ntsej npua tsis tau los ntshav ntswg. Lub siab lub ntsws hlub koj npaum twg los tsis tau yuav. Hnub no thiaj plam kom mus rau luag nyob luag xub ntiag. Vim yog nyiaj txiag thiab kev txom nyem, npua tsis los ntshav ntswg, qaib tsis tau los ntshav ntsej. Vim luag npab ntev luag rub tau koj mus yog luag seb. Kuv zoo li tus ntses uas luag muab ntes pov tseg saum npoo av. Plhaw twg qhuav tag tsuas tshuav txoj pa. Sim neej no txoj me kev hlub mas yuav dai dhuam nyob rau hauv lub me nruab siab. Thaum mob txoj niag kev hlub tuaj lawm, qhov ciaj qhov tuag sib npaug zos. Qee zaus txiav txim siab mus rau txoj kev phem, qee zaus txiav txim siab mus ua neeg zoo. Txawm yog yuav txiav txim siab mus rau sab twg los lub me siab mob ces yeej hnov mob dub daws, yam zoo nkaus li lub rwj lub aws mas ncu thawv tho nyob rau hauv tej plab tej plawv, tej paj hlwb mas zoo nkaus li yog kua yig thiab kua lwj lawm xwb tiag. Zoo siab ntau, hnub no kuj tau txais ib txoj me dab neeg tuaj ntawm ib tug me nkauj muam tuaj thiab. Ua ntej tshaj plaws nws kuj sau hais tias, nyob zoo os kuv tus me qub hluas nraug. Hnub no txhob txwm muab lub me suab no xa tuaj mus rau koj paub hais tias kuv nco koj tshaj plaws, thiab kuj ho qhia rau koj paub hais tias vim kuv lub niag siab coob es kuv thiaj tsis tau koj. Txawm yog hais tias twb ntev tav ntuj li no lawm los kuv Nkauj Nag xeem Thoj tseem khaws cov me nyuam duab uas thaum koj thaij kuv cia niaj hnub nim no tseem tau saib dab muag nawb mog. Hais tau kho siab tshaj plaws li. Yav ntuj thaum luag hais tias yuav na, yuav na, mas yus nim hais tias lwm hnub tso, lwm hnub tso, yuav kuv na. Thaum no mas hluas nkauj zoo nkauj mas hluas nkauj niam khav hais tias kuv tseem yuav tos seb puas pom ib tug ntsuag nyiaj ntsuag kub mus ib ruam poob ib thooj nyiaj mus ib ruam poob ib thooj kub mam li yuav tus no mas. Los yog pom hais tias tus uas kom tso quav txhob tawm quav txhob ncho pa li tawm tib cov plhaws nyiaj plhaws kub tso zis mas yog cov nyiaj uas nyuam qhuav muab pib muab nyoj tau xwb ntag, npaj tham cov ntawd xwb. Npaj tham cov uas kom hais lus ncho pa lug tawm nplaim liab ploog xwb, npaj tham cov no xwb. Thaum kawg luag chim chim lub siab luag mus yuav kiag poj niam lawm, ces yus ho nyob ib cag npau, seev lug toj lug dawv ua tej me kab nqaum vias quaj pob saum tej me ncov roob los tsis muaj leej twg teb tsis muaj leej twg pom lawm. Thaum no tiag luag tias dej hlob zoo nrov cav, thaum lawv yuav yus ces yuav na me nkauj muam. Thov zam txim ntau nawb mog, zaj me dab neeg twb yog koj muab rau kuv hais los xyov ua cas ib ntsis kuv cia li tuaj koj tus me hluas nraug tog tsis tsawv lawm thiab, qhov no thov txim ntau. Nkauj Nag nws kuj hais tias, kuv thiab kuv niag hluas nraug wb no mas yeej sib paub pob thaum me me aiv lawm. Nyob rau lub sij hawm thaum kuv muaj hnub nyoog tej zaum li ntawm 9 xyoos, kuv kawm ntawv nyob rau hoob pov peb, tseem yog me nyuam yaus xwb. Peb tsev neeg niam thiab txiv xeeb txawm los neeg txom nyem, ua liaj ua teb, ho kuv niag me nyuam hluas nraug los yog yim neeg muaj nyiaj, muaj koob nrov npe, vaj tsev liaj tsheb los muaj txhua tsav txhua yam huv tib si. Qhov kuv paub nws mas twb yog hais tias kuv yog ib tug me nyuam ntxhais uas kawm ntawv tau tsis zoo li. Kuv tus me nyuam hluas nraug ces nws twb kawm pos tsib lawm, tab sis kuv tseem kawm pos peb xwb. Hnub no xib fwb kom kuv mus keb ib qho leb, tab sis mas kuv yeej tsis paub dab tsi li, ntuj teb tsaus nti rau kuv xwb. Kawg lawv hais rog kuv lawm ces kuv lam tau mus sawv tiav kom tag kuv nab thib. Kuv mus sawv ntshe twb yuav muaj li 20 nas this, kuv yeej ua tsis tau li. Cov lawv los tom qab ces lawv twb ua tag, lawv twb mus zaum lawm, xib fwb tseem muab kuv rau txim. Xib fwb thiaj li muab kuv rau txim coj mus khiav ncig peb lub tsev kawm ntawv. Thaum no yus yog me nyuam yaus xwb tab sis yus txaj txaj muag kawg nkaus li. Tam sim ntawd ho muaj ib pab me nyuam tub los ncaws ncaws npas nyob rau hauv plawv uas lub tsev kawm ntawv thiab. Ces kuv niag me nyuam phooj ywg no nws pom tau hais tias kuv khiav khiav ces nws txawm khiav khiav los nrog kuv khiav ua si. Tsis paub hais tias xyov qhov nws los nrog kuv khiav ntawd nws khiav tas li hais tias saib tsis taus kuv los xyov yog li cas. Tab sis kuv kuj muab suav hais tias nws los ua kuv khub khiav ces zoo nkaus li kuv kuj ho tsis tshua txaj muag heev lawm. Thaum ntej mas kuv ib leeg xwb ces nws khiav khiav los nrog kuv khiav ces zoo nkaus li muaj nws ces kuv tau luag me ntsis lawm thiab. Qhov yus txaj muag tsis tau yog txaj muag tham nab li hais tias yus yog hluas nkauj txaj muag rau hluas nraug. Tab sis yus qhov txaj muag yog yus yog me nyuam yaus, es yus cov phooj ywg twb tsis tau khiav, es yus kawm ua uaj ces yus tau khiav ces muaj ntsis txaj qhov muag qhov no xwb. Wb khiav li no tag ces ib chim yav tav su rov qab tuaj kawm ntawv dua, ces nws paub hais tias kuv kawm hoob twg lawm ces nws txawm yuav tau ob pob qhob noom, thiab nqa ib pob khiav khiav los rau kuv noj hais rau kuv hais tias, Me nyuam ntxhais, noj qhob noom os. Thaum no mas yus niag lov lov hniav thiab kab noj noj hniav thiab tib tug niag qhov ncauj rua ras, tab sis mas yus cav luag suab nquab npho tsis nco qab txaj muag li thiab. Txhua txhua zaum uas nws yuav qhob noom rau nws noj mas nws yeej yuav kiag ib pob rau kuv li. Mus ub mus no mas nws yeej khiav khiav los hais rau kuv hais tias, Me nyuam hluas nkauj, koj mus dab tsi os? Pheej thab yus li no tas zog. Ces nws hnub nyoog twb siab zog lawm, yus yog me nyuam yaus xwb. Nws pheej thab yus tam nab li hluas nkauj, tab sis yus saib nws zoo nkaus yog yus ib tug tij xwb. Los txog rau hnub vam khu heej xaj uas yog hnub cov xib fwb hnub, ces cov xib fwb lawv txawm sau peb cov me nyuam ntxhais mus ua las voos sib tw ua kev zoo siab. Hnub peb ua las voos no ces kuv niag me nyuam hluas nraug nws txawm nqa tau ib lub niag koob thaij tuaj thaij peb ua las voos. Hnub no los kuj npaum nkaus li ho muaj txoj hmoo thiab. Peb pab no ces cav tau thib ib ua dog ua dig nyob rau peb lub niag tsev kawm ntawv. Peb cov niag me nyuam Hmoob es ntiv tes txhav npaum nkaus li txiv quav miv xwb, tab sis xyov lawv xav lawv li cas, lawv ho muab peb ua thib ib. Ces kuv niag me nyuam hluas nraug zoo siab tas zaj tas zog lauj, nws txawm yuav tau ib co qhob noom ntau ntau rau kuv thiab hais rau kuv hais tias nrog kuv zoo siab uas kuv muaj yeej lawm. Ces nws txawm kom nws ib tug phooj ywg nqa tau ib daim niag ntawv luaj peb nti los rau kuv, nqa kiag khiav los cev kiag rau kuv. Kuv txais kiag kuv hais tias, Leej twg sau? No ces nws txawm hais tias, Leb sau os. Kuv niag me nyuam hluas nraug ntawd mas hu ua Leb no. Ces nws txawm cev kiag rau kuv ces nws hais tias, Leb sau os. Kuv muab saib, nws sau ob los xwb, nws sau hais tias, Qhuaib hav caub. Nyob li ntawm kuv twb tsis tau paub txog hais tias kev nkauj kev nraug, tsis tau paub txog hais tias kev sib hlub sib nyiam. Kuv tsuas thwm hais tias nws yog kuv ib tug me nyuam nus los yog ib tug tij laug xwb. Ces nws sau li no rau kuv ces twb tsis niam ras tau kuv lub siab, tsis deeg tau kuv lub plawv dab tsi hlo li, kuv muab ua ntias tseg, kuv tsis niam quav ntsej thiab. Nws niaj hnub thab kuv, wb niaj hnub ua si, khaws txwv ua ke, tej thaum dhia yas ua ke. Los mus txog rau lub sij hawm thaum kuv kawm txog pos hab, thaum no kuv loj zog lawm. Xib fwb lawv kuj rov qab xaiv raug peb mus ua las voos txhawb kev zoo siab nyob rau ntawm hnub vas khu heej xaj dua thiab. Thaum no lawv twb kawm nyob rau mos ob lawm, tab sis mas peb lub tsev kawm ntawv lub no ces puav leej nyob rau tib lub vaj loog xwb. Ces nws rov qab nqa koob thaij tuaj thaij peb tas zaj tas zog. Zaum no peb tsuas yog ua kev txhawb siab rau xib fwb lawm xwb, ho tsis muaj kev sib tw lawm. Ces nws txawm rov qab sau tau ib tsab ntawv los rau kuv thiab, npaj no sau ntau zog lawm. Nws kuj tsis kav nqa los thiab, nws kom nws cov phooj ywg nqa los rau kuv xwb ces kuv txais kiag saib nyob rau sab nraud sau hais tias, Qhuaib hav caub dawb noob xauv. Thaum no yus kuj loj zog lawm thiab, yus kuj plees zog lawm thiab, zoo nkaus li yus niam cav to taub nyob rau lub ntiaj teb txoj niag kev hluas nkauj hluas nraug tsis tsawg. Tab sis kuv kuj tsis ntaus nqi dab tsi thiab, kuv kuj muab ua ntias tseg lawm. Los txog rau lub sij hawm thaum kuv kawm kiag mos ib uas yog hoob rau lawm, thaum no kuv tiav kiag me nyuam hluas nkauj ncem ncua lawm lauj, hnub nyoog li 12 rau 13 xyoos lawm. Txawj tu cev, txawj txhuam hniav, plhws pob tw ntshis, lo lus twg tsis zoo mloog yus paub hais tias lus khib xuab, lawv kov yus qhov twg yus paub hais tias yus tus kheej muaj nqis. Nyob li ntawm lub cev txiv neej yus paub rhiab yus paub ntshai tsis tsawv lawm. Tab sis muaj cov me nyuam tub hluas mas lawv nyiam nyiam kuv tas zaj tas zog. Lub sij hawm thaum yuav tsaus ntuj mas lawv tuaj ua npoj ntws ib pab ib pab no mas li tsib rau leej tsib rau leej mas tuaj qw hi hi ha ha qab vaj tsib taug mas yeej tsis paub ntshai tsam kuv niam thiab kuv txiv lawv cem li lauj. Ua npoj ntws npaum nkaus li aub sib tshov lub caij cuaj hlis xwb lauj. Ces thaum no los kuv kuj sis li hais tias xav xav nrog lawv tham thiab ces tej thaum lawv hu kuv hais tias Nkauj Hnub tuaj peb hais kauj no ces kuv kuj sis li tias khiav khiav mus sib dhaj ob peb los xwb kuv niam thiab kuv txiv nkawd ua tawv tawv rau kuv, ces kuv rov qab ploj ntais rau hauv tsev lawm. Ces ua mus ua los cov niag me nyuam tub no pheej tuaj tuaj ces thaum ntej mas kuv niam thiab kuv txiv nkawd cem kuv xwb. Tab sis mas cov niag me nyuam tub no tuaj tuaj ces kuv niam thiab kuv txiv cia li muab lawv cem lauj, lawv pheej tuaj tas zaj tas zog ces kuv txiv mus muab lawv nthe tias cov niag tsov tom kav yaus, qhov muag twb tsis tau huv phev ua cas txawm siv paub tuaj sib tham ne, nej cov niag no mas tsis paub txaj muag rau lub teb lub chaw tiag. Tib co me nyuam yaus xwb rau rau siab kawm ntaub kawm ntawv tsam lwm hnub tau ua teb txom nyem li peb na. Kuv txiv muab lawv cem cem ces ib txhia kuj tsis tuaj lawm thiab, tab sis mas kuv niag me nyuam hluas nraug uas leb no mas nws pheej nyiag nyiag tuaj ntawm kuv tas zog. Ces muaj ib hnub kuv txiv txawm cem nws thiab hais rau nws hais tias me tub, koj tseem me aiv tag npaum li ko na twb tsis tau paub qab hau dab tsi na es koj txawm siv yuav tuaj tham hluas nkauj na. Kuv niag ntxhais los tib tug niag twb tsis tau paub da dej na, tso paus twb tsis paub txaj muag li, tso zis rau hauv taw tiab ntaus xwb koj tuaj tham koj tsis txaj muag los ua cas? Rau rau siab kawm ntawv na, koj txhob tuaj ntxiv lawm na. Rau rau siab mus kawm ntawv, lwm hnub neb kawm ntawv tiav tag neb loj lawm neb mam sib tham. Tam sim no neb twb tsis tau sib paub dab tsi li na, quav tswv tog twg twb tsis tau paub na. Kuv niag ntxhais na, twb tsis tau coj khaub ncaws koj tham koj yuav coj mus ua cas lawm? Txawm hais lus dag ntsuav li ntawd rau nws. Ces nws cia li tsis kam tuaj lawm lauj. Ces kuv los kuv cia li txaj txaj muag rau kuv niam thiab kuv txiv lawv lawm thiab. Ces wb pheej tsuas yog hais tias nyob rau tim tsev kawm ntawv ces sib thab ua si, tej thaum lawb lib los yog hais tias tej hnub ho tsis kawm ntawv lauj no ces los mus zaum tom tej me hauv paus ntoo, nws yuav qhob noom los rau peb noj ua si xwb. Yus yeej txom txom nyem ces lawv yuav tau qhob noom ces yus noj mas qab qab kawg nkaus li. Ces lawv muab qhob noom ntxias yus xwb los yus twb zoo zoo siab ua luaj li lawm thiab. Nyob rau tim tsev kawm ntawv muaj ib tug tub hluas nws lub npe hu ua Pov. Nws lauj no ces ho yog phaj hlob zog ntawm kuv tus me nyuam hluas nraug no lawm. Nws yog neeg txom txom nyem xwb tab sis nws zoo zoo nraug kawg nkaus nyob li ntawm kuv pom nws. Ces nws pheej nyiam nyiam kuv thiab lauj, ces kuv txawm tham nws lawm thiab lauj. Ces kuv niag me nyuam hluas nraug no ces kuv txawm tsis tshua quav ntsej lawm thiab, rau qhov tias Pov mas yog ib tug txawj txawj hais lus thiab zoo nraug, leej twg los puav leej nyiam tag nrho. Txog rau thaum kuv muaj hnub nyoog 15 xyoos, thaum no kuv tiav me nyuam hluas nkauj kiag lawm. Tej me qog mis los o w ceev npawv txawj hnav tsho khiab mis lawm thiab pob tw los nruj nreem xwb ntag. Ces nws los nyiam nyiam kuv ua zaj ua ntxeev thiab, ces kuv cia li muaj pluaj siab nyiam nws lawm thiab. Tab sis xyov ua cas me nyuam ntxhais twb tsis tau paub qab hau dab tsi los cav muaj qhov niag sib nco, twb tsis paub sib kov, tsis paub sib hnia, tsis paub sib khawm. Los yog hais tias tej hnub twg yus mus tsev kawm ntawv tsis pom nws tuaj mas yus lub siab ua hlawv hlwb ywj fab ywj fwj, yeej tsis xav kawm ntawv li, tawm plawv plaws nkag lawv loo los tsis pom nws tuaj ces yus lub siab yeej tsis qab nyob rau hauv tsev kawm ntawv li. Lub sij hawm thaum tsaus ntuj nyob rau tim tsev no ces Pov tuaj nrog kuv nyob, ho Leb lauj no ces Leb tsis kam tuaj lawm, rau qhov tias kuv txiv hais li ntawd rau Leb ces Leb tsis kam tuaj thiab. Leb niam Leb txiv lawv los tsis pub Leb tham kuv ces Leb kuj tsis tau tuaj thaum tsaus ntuj. Ces ua mus ua los tom qab no Leb paub hais tias Pov tham kuv lawm, tab sis Pov ho tsis paub hais tias Leb tham kuv thiab Leb wb tau sib paub li. Tab sis kuv lub siab kuv yeej nyiam Pov dua, kuv yeej nco Pov dua vim nws yog neeg txawj hais lus thiab neeg zoo nraug. Tsuas yog hais tias nws muaj ntsis txom nyem ib yam li yus xwb. Ces nkawd los kuj yog phooj ywg zoo thiab, nyob rau hmo no ces nkawd ob leeg ua ke tuaj nrog kuv nyob. Tuaj txog ces Leb pheej quaj quaj tas zaj tas zog, tsuas pom hais ntsuj ntshij ntsuj ntshij tshuab ntswg pluj pleg, kua muag mas ntws yaws sawv sawv zaum zaum sawv sawv zaum zaum xwb. Kuv yeej paub lawm hais tias tej zaum yog nws mob mob siab rau kuv, tab sis kuv twb tsis pom qab hais lo twg rau nws. Kuv lub me ncauj lo lus, lub me ntsej muag ces ntsia ntsoov Pov, tos nrhw Pov cov lus es kuv yuav rawm teb xwb. Leb hais no ces kuv tsis tshua teb, yog Pov hais no ces twb hais tsis tau tas los kuv twb teb loos teb loos lawm. Thiab hais lus dab tsi los kuv yeej hais rau Pov ntau xwb ces Leb quaj quaj ces kuv txawm hais rau Pov hais tias, Pov, ua cas Leb pheej quaj ua luaj li, leej twg ua li cas rau Leb os? Pov txawm teb rau kuv hais tias, Twb yog hais tias Leb tus hluas nkauj tso Leb lawm es Leb chim chim siab Leb quaj xwb os. Hmo no Leb tsis pom qab mus qhov twg es kuv thiaj coj Leb tuaj ua si ntawm koj xwb. Kuv zoo siab twb ywm hais tias niam yau, ua cas nws yuav quaj ua luaj rau kuv. Kuv txawm txhob txwm noog Pov, tej zaum Pov yeej paub tab sis Pov txhob txwm hais lus rov xwb. Ces kuv rov qab noog Pov tsib tsib hais tias, Yog li ntawd leej twg ua nws quaj na? Nws tus hluas nkauj yog leej twg? No ces Pov txawm tias, Twb yog Maiv Paj Yeeb os. No ces nyob rau ntawm peb lub zos sab tid lauj no ces kuj muaj ib tug Maiv Paj Yeeb nws yog Hmoob Vaj thiab ces kuv txawm hais tias, Puas yog Paj Yeeb Vaj tid na? No ces Pov hais tias, Yog mas, nws siab phem tshaj li lauj, cia li ua rau kuv tus phooj ywg no quaj tau ob peb hnub no li thiab. Ces kuv txawm hais rau Leb hais tias, Leb, txhob quaj mog, txawm hais tias hluas nkauj tso koj lawm los hluas nkauj tseem tshuav coob coob mam li nrhiav na. Yim hais li no mas nws yim quaj, yim hais li no mas nws yim quaj heev thiab lauj. Tsis pom qab ua txoj twg, kuv xav hais tias kuv yuav ntxias nws los Pov nyob rau ntawd thiab. Kuv yuav tsis ntxias los ua cas nws yuav quaj quaj ua tas zaj tas zog, kuv twm kev nrho tsis pom qab ua lo twg li lawm. Ces kuv nyob tsis ntev xwb kuv tsis paub hais li cas rau nkawd ces kuv txawm hais tias, Neb mus tsev os, tsam ib ntsis kuv txiv cem ces neb mus, lwm hmo yog hais tias neb yuav tuaj lauj no los neb mam rov qab tuaj na. Ces nkawd kuj tau mus tsev lawm thiab. Yav tag los Leb yeej tsis tuaj ntawm kuv li vim Leb ntshai kuv txiv cem thiab Leb xav hais tias tej zaum kuv niam thiab kuv txiv nkawd tseem tsis tau pub kuv nrog Hmoob tham li yav tag los ces Leb tsis kam tuaj li. Zaum no Leb paub tau hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis tshua txwv kuv lawm ces Leb rov qab pib tuaj dua thiab ntag lauj. Kuv mas nyuaj siab kawg nkaus, Pov los kuv nyiam ua luaj, ho Leb los kuv kuj sis li tias tso tsis tau tseg, sib swm los mus lawm ntev. Nyuaj kuv siab kawg nkaus, kuv thiaj txiav txim siab hais tias li cas los puam chawj, Leb ho yog tus muaj nyiaj zog. Yus lub niag siab ruam ruam, yus xav tias luag muaj nyiaj ces luag txawm cia li yuav zoo txhua yam. Ces thaum no kuv lub siab cia li qaug quav rau Leb zog lawm lauj. Ces kuv pib ua phem rau Pov lawm zuj zus. Pov tuaj los kuv hais tias kuv tsis khoom. Nws hu xov tooj tuaj los kuv tsis teb li lawm. Nws chim chim tas zaj tas zog thiab. Twb los mus tau li ib lub xyoos Pov mam li paub hais tias Leb wb sib tham. Ces Pov chim chim kawg nkaus li, muaj ib hmo Pov thiaj li tuaj rau ntawm kuv. Kuv hais tias kuv tsis khoom no los nws yuam ntiag nrog kuv nyob ntag. Nws hais rau kuv hais tias koj qhia kuv kom tseeb tseeb saib, puas yog hais tias Leb neb sib tham? Kuv ua tus tsis lees dab tsi hlo li, ntuj teb tog twg kuv tsis paub li, kuv tias lam tau tham na. Wb tsuas yog phooj ywg mus tim tsev kawm ntawv sib paub zaum puav xwb na. Thiab yav tag los na, txij thaum koj coj tuaj ces muaj qee zaum nws kuj tuaj thiab, tab sis wb twb tsis tau sib tham li na. Nws kuj rov qab hais tias koj qhia kuv kom tseeb tseeb mas, yog hais tias neb sib tham lawm no los kuv kuj tso kev rau neb, ho neb tsis tau sib tham no los qhia kom ncaj ncaj kuv thiaj tsis mob mob siab os. Kuv hais tias kuv yeej tsis tau li ntag, yuav hais pem ntuj ti nkaus pem teb los yeej tsis tau, rau qhov hais tias kuv los kuj tseem khuv khuv xim Pov ua luaj thiab. Yog hais tias kuv hais tias kuv tham Leb, tsam Pov cia li muab kuv tso tseg kiag lawm. Ces txawm yog hais tias kuv lub siab xav xav txog Leb, nco nco txog Leb, los ua cas haj tseem tshuav nws lub siab twb tsis khuv yuav muab nws tso tseg, nrauj tsis tau nws cia, tsis kav yuav hais kom nws tu siab li thiab. Leb nws niam nws txiv muaj nyiaj, ces lawv tuaj tham kuv zaum twg ces lawv yeej caij tsheb mos taus xais tuaj xwb. Ho nyob li ntawm Pov txom txom nyem kawg nkaus, tuaj tham kuv thaum twg ces tuaj ko taw, thiab tej thaum twb tsis muaj tsheb thij caij tuaj thiab. Thaum Pov hais tias kuv tham Leb lawm ces Pov yuav muab kuv tso no mob mob kuv siab lawm thiab lauj. Kuv lub siab tsis khuv li lawm thiab ces kuv ho tig rov qab ua zoo rau Pov tsis tsawv kom nws txhob tso kuv thiab. Los txog rau ib hmo ces Pov ho tuaj tham kuv ua ntej, ib pliag ntshis xwb ces Leb tuaj ntag lawm. Caij lus cav no pliag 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 ntsa ntsa tuaj ces Pov yeej paub hais tias lub suab tsheb nrad yog Leb lub lawm. Ces kuv yeej tsis lees hais tias kuv tham Leb li, ces Pov txhob txwm ua seb kuv ho yuav ua li cas thiab, Leb pom mob siab. No ces Pov txawm hle loo Pov lub tsho tim no coj los npog nkaus rau kuv thiab tias, tsam no no koj hnav lub tsho no. Kuv xav hais tias tsis hnav los nim yog nws muab rau kuv lawm tiag tiag. Kuv xav hais tias hnav los Leb tuaj ntshe Leb pom Leb yuav tu siab. Kuv tsis paub ua txoj twg li lawm lauj, ces kuv cia li ua txuj muab lub niag tsho tuav mus tuav los npua ntawm kuv lub nraub qaum. Pov tuaj txog ntua, Leb tuaj txog ntua, Leb pom tau hais tias kuv hnav Pov lub tsho lawm. Leb chim chim ces xyu li xyu hlo li hlo xwb, txawm hais rau kuv hais tias me nyuam hluas nkauj, nqa ib lub tog tuaj peb zaum seb. Kuv tab tom yuav sawv tsees mus nqa tog xwb ces nws txawm sis hais tias, thiab nqa ib khob dej txias txias tuaj rau kuv haus na. Ces Pov txawm hais rau Leb tias, Ub, xib hwb, no npaum no koj phim npab los cas koj tseem haus dej txias na? Ces Leb txawm teb rau Pov tias, Yog, xyov ua cas li tiag, hais txog lub cev mom no kawg tab sis hmo no kuv lub siab kub dhau lawm es xav haus ib qho dej txias txias mus tov kuv lub siab koj, kuv lub siab txhob kub kub txhob nco ncho pas. Ces Pov yeej paub lawm hais tias cov lus no yog Leb hais ntsws Pov xwb. Kuv tsis paub ua li cas li lawm lauj, yog kuv ua zoo rau Pov ces Leb yuav chim kiag, yog kuv ua zoo rau Leb ces Pov yuav chim kiag. Ua cas ib tug niam yog tus zoo nraug txawj hais lus, ib tug ho yog muaj nyiaj. Kuv lub niag siab mas ruam tshaj plaws, xav ua ib tug neeg tua ib phom kom raug ob tug. Kuv pheej xav li ntawd tas zaj tas zog. Ces kuv tsis paub ua li cas lawm ces kuv txawm hais rau nkawd hais tias, Thov txim ntau Leb, koj nyuam qhuav tuaj txog tab sis mas kuv niam thiab kuv txiv nkawd twb kom kuv mus pw lawm, txhob xav li cas, koj nyuam qhuav tuaj txog los lwm hmo koj tuaj peb mam rov qab nyob dua, es neb mus tsev os. Kuv cia li muab Pov lub niag tsho ua ntias rau Pov thiab kuv nqa kiag tog nkag rau hauv tsev lawm. Hmo no mas kuv pw tsis tsaug zog ib hmos li lauj. Kuv muab Leb coj los xav hais tias lwm hnub kuv yuav tau Leb, Leb muaj nyiaj tej zaum yus yuav tau noj qab yuav tau hnav zoo, mus dab tsi los tau caij tsheb mus taus xais nrov les yim pliag rau ub rau no, plaub hau ntxhee yeem tw tsho ya li rau ub rau no xwb. Tab sis ua cas nws ho tsis tshua zoo nraug nyob li ntawm Pov. Nws ho zoo zoo nraug, lub cev ntaj ntsug los loj siab ntshua, txawj hais lus ua luaj. Kuv cov phooj ywg tag nrho lawv puav leej nyiam Pov nkaus nkaus xwb, kuv noog leej twg los lawv hais tias Pov zoo tshaj, kom yuav Pov. Ces kuv pheej muab Pov xav tas zaj tas zog hais tias kuv cov phooj ywg coob npaum li ntawd Pov twb tsis nyiam ib tug li, nws nyiam kuv nkaus xwb. Yog hais tias kuv muab Pov tso kiag lawm es kuv cov phooj ywg tham kiag Pov lawm ntshe yuav khib khib kuv ua lwj ua liam thiab. Nyob rau hmo no ces kuv muab nkawd xav tsis tag li, kuv tab xav tias yuav Pov kiag txom txom nyem, ntshe yuav tau mus ua liaj ua teb pob pem tej roob. Lawv tham yus, lawv twb tsis tau muaj lub hom phiaj yuav yuav yus los yus mas niam muab lawv teeb mus teeb los xav mus xav los mas niam muab Pov tso kiag tom hauv ntej ib pliag tsis khwm ntshe muab Leb rub kiag rau tom hauv ntej. Rub kiag ib pliag khib ceeb ceeb ho muab Leb thaub kiag rau tom qab, rov qab muab Pov txawb tom hauv ntej. Xav mus xav los ces kuv cia li txiav txim siab hais tias li cas los puam chawj, Leb wb twb xub xub sib paub puag thaum me me los lawm. Ces kav liam es lub sij hawm zoo li no lawm ntshe yuav tuav ob leeg mus tsis tau lawm, ces ua ib siab xaiv Leb. No ces kaj ntug hnub tom qab Pov rov qab tuaj dua thiab, hmo no nws tuaj ntxov ntxov kawg nkaus li. Nws tuaj txog ces nws quaj quaj rau kuv hais tias, Nkauj Hnub, koj qhia kuv kom meej meej, puas yog hais tias Leb neb sib tham tiag tiag? Zaum no kuv thiaj txiav txim siab kiag, kuv lub ncauj lam hais xwb tab sis kuv lub siab yeej tsis khuv li. Kuv ke hais kuv tsis kav ke quaj, ke hais kuv kua muag tsis kav ke ntws tas zaj tas zog. Xyov ua cas txoj niag kev nkauj kev nraug twb tsis tau muaj qhov twg zoo, tsuas yog tias niaj hnub sib hais lus zoo hu xov tooj nrog rau heev kawg tsuas yog tias tuav txhais tes xwb tab sis mob siab heev li. Kuv niam muab xav mas zoo nkaus li cov niag movie thiab. Kuv lub ncauj tsa ob peb lwm rau Pov hais tias koj txhob tu siab no los tsa tsis tau li. Ntshe ntev loo lauj, wb nyob ua ke tau li ib xuab moos tawm. Kuv mam li hais rau Pov hais tias, Pov, koj txhob tu siab mog. Nyob li ntawm koj kuv yeej nyiam nyiam koj kawg. Tab sis thov txim ntau, ntshe muab suav tias txoj hmoov tsis raug es koj txhob tu siab nawb. Pov quaj tas zaj tas zog thiab hais rau kuv hais tias, Ua li cas koj thiab kuv wb twb xub sib paub dua, Leb yog tus paub koj tom qab. Puas yog hais tias kuv txom nyem, Leb lawv yog neeg muaj nyiaj nplua nuj, es koj thiaj li xaiv lawv txoj kev hlub, txawm yog lawv hlub koj tsis tshua pes tsawg los lawv thiaj muaj nqis dua. Ho kuv txom nyem tuaj ko taw xwb, hlub koj npaum li twg los tsis muaj nqis puas yog? Qhov nws hais rau kuv ntawd yeej yog kiag li ntawm qhov kuv xav lawm, vim qhov kuv xaiv Leb yeej xaiv rau qhov muaj nyiaj. Txawm yog hais tias nws hais yog kiag lawm los kuv haj tseem hais tias, Pov, tsis yog li koj. Qhov kuv xaiv Leb tsis yog hais tias muaj nyiaj, qhov kuv xaiv tso koj tsis yog hais tias pluag. Tab sis Leb thiab kuv wb xub sib paub tshaj koj thiab kuv wb lawm. Wb sib paub puag thaum me me los lawm, tab sis wb tsuas yog nyob li tej nkauj muam nraug nus txog rau hnub no, wb ho los nyob tas li hluas nkauj hluas nraug lawm. Es koj txhob tu siab na, koj ua ib siab mus nrhiav tus tshiab. Nyob li ntawd kuv thiaj li lauj no ces cia wb sib tham mus ib ntus yog hais tias mus tsis kawg lawm, seb puas muaj txoj hmoo wb mam rov qab los sib paub os. Nws quaj tas zaj tas zog hais txog txoj niag kev pluag txoj kev txom nyem los kuv niam ua txuj ua tus tsis lees li ntag. Thaum no mob kuv siab heev lawm thiab lauj, kuv lub ncauj lam hais kom nws tso tseg no xwb los kuv lub siab ces quaj dhia, kuv xav zoj hais tias kheev lam hais tias hmo no Pov txhob tuaj, Leb txhob tuaj, kuv yog nrog Pov tham kom txaus txaus siab txaus ntsws no los tib pliag xwb Leb txawm sim tuaj thiab ntag lauj. Zaum no Leb tuaj ces Leb txhob txwm lawm ntag, los zaum npuab kiag ntawm kuv ib sab lawm xwb. Ces npaj no ces ho yog npaj Pov quaj lawm lauj, ces Leb txawm hais rau Pov hais tias, Pov, ua cas koj pheej quaj na? No ces Pov txawm hais rau Leb hais tias, Phooj ywg, tsis hais lawm koj yeej paub na. Koj yeej paub tias yog kuv tus hluas nkauj ne, ua cas koj ho tham thiab koj puas paub tias kuv mob siab? Koj thiab kuv wb twb yog phooj ywg zoo npaum no, ua cas koj ho tham kuv tus hluas nkauj? No ces Leb tsis teb li lawm, kuv paub hais tias yeej nyuab nyuab rau Leb kawg, rau qhov hais tias Pov kuj yog Leb tus phooj ywg zoo. Ces kuv thiaj txeeb cov lus thiab hais rov qab rau Pov hais tias, Pov, koj txhob tu siab mog. Leb wb yeej xub sib paub dua koj, koj thiab kuv wb sib paub tom qab. Thov zam txim ntau, yav tag los tej zaum kuv tau hais lo lus zoo rau koj, lo lus phem rau koj. Kuv tau dag koj, tab sis li cas los thov zam txim nawb. Es koj ua ib siab, koj txhob tu siab, koj mus tham kuv cov phooj ywg. Kuv lub siab mas mob tsis mob li los kuv xav tias zoo nkaus li tej movie es ntshe kuv yuav muab nws rub rhe puag rau kuv lub xub ntiag hnia kiag nws ib pas kom txaus txaus, mam li tso nws txhais tes zuj zus ncaim deb zus deb zus deb zus kom txhais tes maj mam plam, txiav cov slow motion rau kom txhais tes maj mam plam thiab. Los niam tsis zoo ua zaj twg tag nrho, Leb mas niam nyob rawv ntawm kuv ib sab thiab xwb. Ces Pov thiaj rov qab hais rau Leb hais tias, Leb, koj yeej paub wb yog phooj ywg zoo. Hais txog qhov hlub, kuv hlub nws tshaj koj hlub nws. Tab sis hais txog qhov nws hlub wb, nws hlub koj tshaj hlub kuv lawm. Hnub no kuv ua ib siab muab kuv tus hluas nkauj tso rau koj. Tab sis qhia rau koj paub nawb, koj thiab kuv wb yog phooj ywg zoo. Yog hnub twg koj muab nws tso tseg, koj ua rau nws mob siab, kuv yuav tsis tso koj tseg. Xyov Pov nws ho mus xyaum tau nws cov lus movie qhov twg coj los hais rau Leb li thiab. Kuv muab mloog mas cas zoo nkaus li kuv yog tus poj niam es nkawd ob leeg tuaj sib txeeb es, ib tug hais rau ib tug hais tias hnub no kuv muab tso rau koj na, hnub qab nram ntsis yog koj tsis hlub mas kuv yuav ua kom koj tuag kiag. Kuv muab mloog mas cas zoo nkaus li ntawd. Ces Leb txawm teb rau Pov ntxiv hais tias, Phooj ywg, koj txhob tu siab mog. Wb yeej sib hlub los lawm ntev tab sis mas tsis tau qhia koj xwb. Es koj txhob poob siab, txawm yog hais tias koj muab tso rau kuv lawm los kuv ua koj tsaug. Kuv yuav tsis pub kom nws tu siab, tsis pub kom nws txom nyem, tsis muaj hnub kom nws mob siab. Kuv mas lub siab mas tshee hnyo xwb, ua cas cov lus no yuav muab hais ua dab tsi? Kuv lub siab twb tsis khuv tas zaj tas zog. Pov quaj quaj ces Pov txawm mus lauj. Ces kuv hais rau Leb tias, Leb, zoo nkaus li hmo no kuv tsis kaj siab thiab. Kaj ntug tag kis kuv yuav mus hauj lwm ntxov thiab ces koj mus tsev na. Leb hais rau kuv tias, Ua cas yog Pov mus lawm ces koj tsis kam nrog kuv nyob thiab los? Kuv hais tias, Tsis yog, koj tuaj lig lig ne. Twb tav tau lub caij pw lawm es koj mus tsev na, tag kis wb mam li rov qab nyob dua. Leb kuj los mus tsev lawm, kuv nkag plho rau hauv tsev, kuv muab xov tooj hu kiag rau Pov. Pov lub me suab quaj suab ncia twb tsis tau tso tseg, kuv tias, Koj mus qhov twg lawm os? Pov quaj quaj tias, Kuv twb los tsev lawm os. Chim kuv siab tshaj, mob kuv plawv tiag tiag, kuv quaj dhev tam sim ntawd, kuv hais tias, Pov, mus kom txog tsev na, koj txhob mus qhov twg os, koj txhob mus ua tej yam tsis zoo na. Qhia rau koj paub, txawm yog hais tias kuv tso koj tseg los tsuas yog lub ncauj xwb, ho kuv lub siab tseem nco nco koj tas zaj tas zog. Qhia rau koj hais tias kuv khib khib koj kawg os, yog koj yuav tham hluas nkauj txhob pub kuv pom nawb mog. Yog hais tias kuv ua zoo nkaus li kuj tsis mob thiab, tab sis cas koj ua mob kuv siab ua luaj. Wb tham nyob rau hmo no, ua cas tej niag npav xov tooj no yuav mus tag nyiaj sai ua luaj thiab. Tham tsis pes tsawg lo xwb cov lus zoo twb tsis tau tag, xov tooj twb quaj tuj twb tuj twb, nyiaj twb tag lawm thiab. Ntuj teb tag hmo, sawv mus yuav npav txog qhov twg los tsis muaj leej twg muag npav li lawm. Mob kuv lub siab ua ciaj ua tuag, hnov dhia ruj rhees, hnov cov me hlab ntsha dhia tuaj rau saum paj hlwb mas nrov voog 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 voog. Pw tig kuj khuav ib hmo, txawm yog kuv lam lees hais tias kuv tham Leb no xwb los Leb mus tsev kuv twb tsis hu caum qab. Kuv mas txhawj Pov ua ciaj ua tuag. Nyob rau lub caij no ces kuv lub siab ywj fab ywj fwj, ntawv los tsis xav kawm, ntawv los tsis xav saib, kuv cia li kawm tsis tau ntawv li lawm. Muaj ib hnub ces kuv pheej quaj mluj mhlav mluj mhlav, lam muab phau ntawv coj los tuav rau ntawm xub ntiag xwb. Tab sis mas kua muag nrog tawv to rau phau ntawv, vim yog txhawj txhawj pov ua luaj. Kuv niam thiaj nug kuv hais tias, Maum Dev, leej twg ua cas rau koj nws yuav tu koj siab npaum ko, kua muag nrog tawv to npaum nkaus li muam phauj los yog txiv dab laug tuag koj na? Ces kuv txawm hais rau kuv niam hais tias, Niam, twb yog hais tias Pov wb tsis sib tham lawm es nyuaj nyuaj kuv siab zoo nkaus li kuv nco nco Pov kuv quaj xwb. Xyov ua cas zoo nkaus li thaum no yus cia li tsis nco qab txaj muag rau yus niam li thiab tiag. Txawm yog hais tias tej txoj niag kev hlub vwm ntsab vwm ntsuav xwb los cia li qhia rau kuv niam lawm li. Ces kuv niam txawm hais tias, Ntuj, niag Maum Dev xu siab, es txoj niag kev hlub koj xwb koj niam quaj npaum koj ntag. Kuv hais tias, Hais tsis los mos mob siab ua luaj ne. Kuv niam txawm rov qab hais rau kuv hais tias, Es ua cas Pov muaj hluas nkauj lawm los yog hais tias peb txom txom nyem es Pov tsis kam tham koj na? Kuv thiaj li qhia rau kuv niam hais tias, Lej wb xub sib paub es kuv txiav txim siab los tham Lej lawm. Kuv niam muab kuv cem cem tias, Ub, Maum Dev, koj xav hais tias koj yuav noj loj no txog thaum kawg ntshe koj tau yaim xwb tiag. Pov twb yog tus zoo nraug thiab los yog neeg txom nyem, yus los yus yog neeg txom nyem thiab. Es ua cas ho tsis xaiv tus txom nyem es koj xav tias koj mus tham Lej, Lej twb tsis tshua zoo nraug, es koj xav tias Lej muaj nyiaj ces Lej txawm yuav yuav koj no. Ib hnub tom ntej no mas ntshe koj tseem quaj heev tshaj hnub no thiab. Kuv niam hais li ntawd rau kuv. Tab sis kuv yeej tsis quav ntsej li, kuv xav tias tej lus kuv niam ntawd hais yog tej lus kuv niam hais tsis yog lawm, qhov kuv xaiv mas thiaj li yog. Thaum kuv niam paub hais tias kuv tham Lej lawm ces kuv niam txwv txwv kuv kawg nkaus. Kuv niam hais tias lawv yog neeg muaj nyiaj tsis txhob tham lawv, tham los lawv yeej tsis yuav koj. Tsis tag li ntawd tsis yog koj xwb, lawv niam lawv txiv los yuav loj xov ntxub txog koj niam thiab koj txiv wb huv tib si. Lawv yuav ntxub wb hais tias vim yog wb tsis hais koj, koj thiaj tham lawv tus tub. Hnub qab nram ntsis yuav muaj kev sib tu siab, koj txhob tham mog. Txwv ua zaj ua ntxeev los Lej wb mam sib nyiag tham ua zaj ua ntxeev tas zaj tas zog thiab. Ces ua thiab ua, kuv niam thiab kuv txiv nkawd txwv tsis tau lawm lauj, ces nkawd kuj sis liam tias tsis quav ntsej li ntag. Kuv niam hais tias koj tus Maum Dev koj hais koj tsis mloog. Ib hnub tom ntej no mas koj tsis txhob quaj hnub hlab hais tias niam tu siab npaum ub npaum no npaj rawv tshuaj rau duav siv yuav npaj noj tuag nawb mog. Kuv niam hais li ntawd rau kuv. Tab sis kuv yeej tsis quav ntsej li vim thaum no nco Lej dhau lawm. Ntev lawm zuj zus zoo nkaus li Pov kuj ploj hauv kuv lub siab lawm zuj zus. Thaum Pov ploj hauv kuv lub siab lawm zoo nkaus li lub siab mam li tuag los mus hlub Lej, mam li qab siab sau tag nrho lub siab 100 percent los mus nyob rau ntawm Lej. Tso tseg txoj kev ywj fab ywj fwj, lub siab ntsws puas tsoj puas tsus. Tiam sis muaj tej hnub zoo hnub zoo hmo hauv lub me siab tseem ras dub dheev txog tias Pov, puas yog hais tias koj muaj hluas nkauj koj thiaj tsis hu kuv lawm os? Tab sis muab hais lo lus tag nrho, paub hais tias tej zaum sawv daws yeej yuav tsis ntseeg. Txawm yog hais tias Lej wb ua nkauj ua nraug sib hlub sib nco, nyob ua ke tham txhua hmo, los wb kuj tsuas nyob li tej nkauj muam nraug nus xwb. Vim kuv niam kheev hem kuv puag thaum me me thiab qhia rau kuv ua ntu zus hais tias peb yog hom noob uas zoo zoo kawg nkaus li. Txawm yog tsis tau nrog txiv neej pw, hnov kiag tus ntxhiab tsw xwb ces yeej muaj kiag me nyuam lawm ntag. Kuv niam txawm hais li ntawd. Thiab kuv niam txawm rov qab piav rau kuv niam tias thaum ub koj txiv wb na, wb twb tsis tau pw ua ke na, koj txiv tso zias kuv mus hla xwb kuv cia li muaj kiag me nyuam lawm tiag me ntxhais. No ces kuv niam hais li no ces kuv pheej muaj ntsis ntshai tsis tsawv ces kuv yeej tsis kav nrog Lej ua tej yam txawv txawv li. Lej yeej taij kuv kawg nkaus, txhom kuv ntau zaus, tab sis kuv yeej tsis pub, kuv hais tias yog koj ua li no kuv yuav tsis tham koj lawm. Kuv tham koj tsis yog kuv vam txoj kev no. No ces Lej ntshai ntshai kuv tu siab thiab ces wb kuj tsuas sib paub li nkauj muam nraug nus. Lam hais tias sib hlub, lam hais tias sib nco, los twb tsis paub ua dab tsi hlo. Muaj ib hnub Lej lawv ua noj ua haus ces Lej txawm hais rau kuv hais tias kom kuv mus tim Lej lawm thiab mus nrog lawv ua hauj lwm. Kuv yeej tsis kam mus li, hais cuaj hais kaum los kuv yeej tsis kam rau qhov kuv txaj muag heev. Lawv yog neeg muaj nyiaj, yus yog neeg pluag. Mus txog mus ua lawv tej hauj lwm lawv yeej tsis paub kov, kov qhov twg los yeej kov tsis yog. Tab sis mas nws pheej hais kuv tas zaj tas zog hais tias puas yog hais tias kuv ntxub nws niam nws txiv, puas yog hais tias kuv lam tham nws xwb kuv yeej tsis hlub tiag. Hais mus hais los ces kuv kuj dwb dwb tsis dhau, kuv kuj tau mus rau tim lawv. Tab sis mus txog Lej cov muam ntsia ntsia kuv heev. Kuv yog ib tug neeg txom nyem, thaum yus mus txog lawm, yus tig rov qab los mus saib yus yeej tsis phim lawv rooj zaub rooj mov, tsis phim nrog lawv nyob ua ke li. Ua txoj twg los ua tsis yog, ua xub twg los ua tsis tsheej. Kuv cia li mus zaum dov tes dov taw, tib tug niag ntsej muag puas tag tsis muaj ib fiab ntsev hlo. Lawv niam lawv twb tsis los hu kuv hais tias me ntxhais tuaj los twb tsis muaj cuab kav los hu kuv li thiab. Nyob ib pliag zog ces txog lub sij hawm thaum noj mov, Leb kuj coj wb mus noj mov nrog rau nws cov muam. Noj mov ob peb los twb tsis tau tsau thiab tab sis mas kuv txaj muag dhau lawm ces kuv txawm hais Leb tias wb mus tsev os, koj xa kuv mus tsev. No ces Leb ua tsis tau tes Leb kuj xa kuv rov qab los tsev lawm thiab. Los txog kuv qhia kuv niam mas kuv niam mas cem kuv tsis cem li os, hais tias ua cas yuav tsis txaj muag ua luaj, yus nyob yus txom txom nyem, yus tham luag tus tub na, es luag muaj noj muaj haus yus txawm siv mus tshwm nplis tim luag tej, ua li no mas txaj muag dhau lawm. Thaum no kuv mam li rov qab muab xav, txaj muag tiag tiag thiab. Ua cas yus ib leeg mus xwb twb tsis hais tias coj yus ob peb tug phooj ywg mus thiab hos. Yus cia li mus nyob zoo nkaus tus niag qhua kuj tsis thooj qhua, yog zoo nkaus tswv tsev kuj tsis thooj tswv tsev, hauj lwm dab tsi los yus tsis paub li. Kuj los tau tsis pes tsawg hnub tom qab thiab xwb, peb muaj ib co viv ncaus uas yog mus yuav kiag Leb lawv cov kwv tij. Ces nws pom kuv ces nws txawm khiav khiav los ntawm kuv thiab hais kuv hais tias, Nkauj Hnub, es koj pheej tham tham Leb no koj tsis ntshai los? Kuv tias, Ntshai dab tsi? Ub, lawv niam lawv txiv hais heev kawg os. Kuv tias, Heev los tej zaum nyaj lawv heev rau lawv xwb kag. Ces nws thiaj hais rau kuv hais tias, Tsis yog, heev rau Leb neb ntag hos, koj puas paub na? Nws niam thiab nws txiv ces cem tsis pub nws tuaj tham koj, tab sis Leb pheej dwb tas zaj tas zog thiab nyiag kev tuaj tham koj xwb na. Lawv yeej hais kiag tias txawm yog hais tias neb sib tham hnub twg, yog hais tias Leb yuav koj los lawv yeej tsis ua tshoob ua kos, lawv yeej tsis pub yuav. Txawm yog koj muaj me nyuam raug nyiaj xa ntau npaum li cas los lawv yeej yeem kho xwb, yeej tsis pub koj yuav lawv li ntag, rau qhov koj yog neeg txom nyem, lawv yog neeg nplua nuj. Lawv yuav rau rau siab xa lawv tus tub mus kawm thiab lawv yuav yuav cov neeg muaj muaj nyiaj ua lawv tus nyab xwb no na. Es qhov no mas kuv lam qhia koj paub xwb, lawv ces cem kawg nkaus li os. Mob kuv siab tshaj plaws, chim kuv tiag tiag sim neej no, kuv xav txog kiag tias ua cas kuv tus me pov mus rau ces ntuj twg lawm lauj, tsam no yog kiag li cov lus kuv niam hais lawm. Chim kuv dhau lawm lauj, kuv xav zoj tias niag tsov tom Leb, ua cas txhua zaus mas koj niam hais tias koj niam thiab koj txiv mas niam nyiam nyiam kuv es niam pom pom zoo. Rau qhov yav tag los mas kuv hais tias nej neeg muaj nyiaj tsam koj niam koj txiv lawv tsis pom zoo. No los Leb keev dag kuv hais tias lawv niam lawv txiv pom zoo kawg, twb npaj ntsoov hais tias seb hnub twg wb sib yuav ces lawv npaj ua tshoob xwb. Nws pheej dag kuv li no ces kuv pheej muaj siab tas zaj tas zog. Txog rau hnub no, kuv hnov kiag cov lus no, kuv lub zog ntog nphaws, kua muag nrog tawv tos, chim kuv tshaj plaws. Xav txog rau lub neej muaj nqis mus rau lub neej pluag, cas yuav sib txawv npaum ntuj thiab av lawm tiag. Kuv tos nrhw seb thaum twg nws hu tuaj kuv yuav muab nws cem. Kuv tos nrhw thaum twg nws tuaj txog kuv yuav muab nws tshob lawm xwb. Ntawm kuv mus rau ntawm Leb lawv lub tsev lub no ces kuj nyob ib qho nyuag deb tsawv thiab, tej zaum yuav mus li ntawm 1 kis lus kev ntau los puas yog yuav luag li 2 kis lus kev. Ces kuv yeej tsis hu nws li lawm ntag. Ces tsaus ntuj hmo no nws thiaj hu kuv hais tias, Tus hlub, ua cas koj tsis hu kuv li lawm? Kuv yeej tsis hais lus zoo li, kuv hais tias, Koj tuaj tim no kuv hais koj. Nws hais kuv hais tias, Ua cas leej twg ua tub qaug koj, koj yuav ua heev npaum li koj na? Kuv tias, Koj ntag los yog tus ua tub qaug kuv na, kuv tsis zoo siab li lawm, koj tuaj kuv hais koj tso. No ces tib pliag ntshis xwb nws kuj tuaj txog. Kuv muab nws cem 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 hais tias nws niam nws txiv ntxub kuv npaum tod npaum tid no los nws kuj quaj txhos caug ntua thov. Tej lus cem ntawd los tsuas yog tias nws niam thiab nws txiv xwb, nws yeej hlub hlub kuv kawg nkaus. Kuv hais tias dag xwb, txog txij nws niam nws txiv tsis pub nws yuav kuv ces nws yeej tsis yuav. Nws nthos nkaus kuv tes hais tias mus, yog koj tsis ntseeg kuv thiaj wb mus. Kuv tias ntuj, koj niam koj txiv nyaum npaum no wb yog nkag cooj qaib los nkag cooj npua? Yog wb sib yuav ces xus mus khawb qhov av es nkag qhov av xwb zoo dua. Los nws hais tias mus mas, kuv nyob qhov twg koj nyob qhov ntawd, yog koj pheej tsis ntseeg kuv li, wb sib chua sib chua kuv tsis niam thab. Npau npau kuv tawm ces kuv nrov voog hauv tsev muab qhov rooj kaw nkaus li lawm. Nws hu los kuv yeej tsis teb li lawm ntag. Nws mus ces kuv quaj dhi dhi dhuv dhuv tom txaj dua thiab lauj. Ces kuv niam hnov tias kuv quaj quaj ces kuv niam thiaj li rov qab los noog kuv hais tias, Maiv, leej twg ua cas rau koj koj niam quaj cuag ko thiab na? Kuv thiaj mam rov qab qhia rau kuv niam hais tias twb yog Leb niam thiab Leb txiv. Lawv hais rau kuv hais tias Leb niam Leb txiv ntxub ntxub kuv, lawv cem cem kuv tsis pub Leb wb sib tham xwb os. Kuv niam mas to ntswg tsis to ntswg ni, yeej hais tag lawm txoj kev tsis ntseeg os. Luag ua niam tej lus hais mas niam tsis nkag koj pob ntseg kiag, koj niam hais tias koj mas paub tshaj paub tshaj, nej xav tias nej kawm ntawv ces nej yuav ntse ntse no. Kav tsij ntsia ua ntsuas quaj hwv os, Koj quaj quaj li koj ntshe ib ntsis nws niam nws txiv hnov ces nws niam nws txiv cia li yuav tua ib tug npua tuaj thov txim koj ntag lauj, ntshe cia li yuav coj koj mus ua nws poj niam ntag. Kuv niam hais mus hais los kuv niam kuj sis li tias los ntxias ntxias kuv, nyob rau hmo no kuv kuj zoo siab zog tuaj lawm thiab. Thaum no kuv txiav txim siab kiag lawm hais tias niag tsov tom siab phem no, txawm yog tias nws hlub kuv npaum li twg los nws niam thiab nws txiv tsis hlub kuv, ib hnub twg nws yeej ntseeg nws niam thiab nws txiv lawm. Ces thaum no kuv tsis tham nws li lawm lauj, hu xov tooj tuaj los kuv yeej tsis teb li lawm ntag. Tsaus ntuj kiag nws tuaj sawv nraum phab ntsa quaj zawv zuav los kuv yeej tsis teb tsis hais lus tsis qhib qhov rooj li. Hu xov tooj tuaj nrov nrov yuav tawg los kuv yeej tsis kov tsis quav ntsej li. Nws quaj quaj tas zaj tas zog sau tsawg tsab ntawv los kuv tsis teb. Yeej tseem nco nco nws kawg nkaus li thiab, tab sis yuav tau txiav txim siab hais tias yus yuav ua kom yus tus kheej muaj nqis me ntsis thiab. No ces kuv txawm tso tau ib daim duab rau hauv toj siab thiab sau ob peb npe ntawv rau ntawd hais tias, eb, xyoo no yus loj tiav nkauj lawm, xav tau tus hlub yus tiag ne. Kuv niag hluas nraug nws pom dheev kuv cov duab tawm hauv toj siab mas nws ua heev tsis heev rau kuv li lauj. Hu xov tooj 9 laj 10 lwm kom kuv cia li muab tshev los kuv tsis quav ntsej. Tuaj txog kiag ntawm tsev txhos caug ntua los kuv nrog nws tham ob los xwb, kuv ua ntia rau hauv tsev kuv tsis quav ntsej li thiab ntag. Xyov ua cas npaum nkaus li ho muaj txoj hmoo thiab lawv lam ua txuj ua kom kuv zoo siab thiab. Lawv txawm muab kuv daim duab ntawd coj mus xyaw rau lawv 10 daim hais tias ntawm pawg neeg zoo nkauj. No ces cia li muaj ib khib ib tug niag laus nraug Hmoob Meskas hu kiag xov tooj los nrog kuv tham lawm lauj. Ces thaum no nws kuj los ntxias kuv lub siab, kuv kuj kaj lawm hov ntau, kuv kuj zoo siab lawm hov ntau, tso tau leb lawm zuj zus. Thaum no cov Hmoob Meskas los kuj hu, cov phooj ywg los kuj hu tuaj tag npaum thiab. Ces leb hu tuaj ces leb hu tsis tau li lawm lauj, ces leb haj yam npau thiab. Ces kuv tus Hmoob Meskas uas yog tus nraug laus ntawd txawm hais rau kuv hais tias, kuv xa ib qho nyiaj rau koj, koj coj mus pauv koj tus leb xov tooj nawb, es thiaj yog kuv hu rau koj thiab, thiaj tsis muaj leej twg hu hu koj, kuv thiaj hu tau koj. Nws xa tau ib qho nyiaj los ces kuv txawm mus lav nws qhov nyiaj. Tab sis txoj kev uas mus rau lawv tim qhov chaw rho nyiaj no mas leb niam thiab lawv muaj ib lub taj laj nyob rau ntawm kev ntawd. Ces yog kuv mus rau lawv tim qhov chaw rho nyiaj no mas kuv yuav tsum tau hla ntawm leb lawv qhov rooj mus. Ces kuv mus ko taw thiab xwb ces kuv mus txog rau ntawm leb lawv lub taj laj ces ua cas pom leb nyob rau tod. Ces thaum kuv pom leb lauj no ces kuv ntshai tsam leb caum kuv thiab leb paub ces kuv txawm lem fias rov qab lawm. Ces leb pom hais tias kuv mus txog ntawd tab sis kuv rov qab ces leb caij loo mas taus xais lawv kuv qab tuaj ntag lauj. Kuv yog ib niag hluas nkauj rog los kuv yeej tsis paub ntshai li lawm, thaum no mas kuv tuam phov ntawm no pib poob pib poob pib poob npaum nkaus li dais raws ntag. Nws ntswj tsheb mas nrov nqaj to nrad tuaj xwb lauj, kuv mas ntshai tshaj plaws tias tsam ib ntsis nws tib npub kuv es kuv tuag kiag rau hauv niag kwj hoob los kuv mas peem ciaj peem tua dhia tas zaj tas zog thiab kuv cav xav tias kuv yuav dhia kom yeej thiab ntag. Ces nws tuaj txog ntua nws muab tsheb tav kiag kuv kev. Thaum no mas kuv ntshai ntshai tsam nws muab kuv ntaus thiab, rau qhov wb twb sib ncaim ntev ntev tsis tau sib ntsib li lawm ces nws mob mob siab ces kuv ntshai ntshai tsam nws muab kuv ntaus. Nws nqis kiag los muab kuv tav kev kiag, muab kuv txhom tsuag tsuag hais tias kom kuv cia li nce tsheb nrog nws mus. Kuv hais tias mus dab tsi, mus yuav kuv ntag, hnub no kuv chim siab dhau lawm. Wb sib npug sib chua sib chua sib chua kuv tsis kam mus li. Nws hais tias kom mus los kuv tsis kam li. Xyov ua cas txoj niag hmoov yuav phem ua luaj li thiab cov neeg siab coob ces zoo nkaus li kuv tiag. Tam sim ntawd ces kuv niag Hmoob Meskas ho hu los kiag thiab lauj. Nws hu kuv hais tias saib kuv puas tau mus lav qhov nyiaj. Tab sis kuv nrog kuv ua niag neeg phim xoom huam lawv hais tias dab ob lub taub hau, qhov twg los yuav kom tau noj. No ces kuv tab tom nrog leb ua rog ntawm ntug kev lauj, ces kuv tsis tau luag txais nws li thiab. Ces leb ua tawv tawv rau kuv hais tias kom kuv cia li txais, kuv tsis kam txais li ntag. Wb sib txeeb sib txeeb sib txeeb ces leb chua tau kiag kuv lub niag xov tooj coj mus tham. Leb ua heev rau tus Hmoob Meskas lauj. Leb hais tias leb thiab kuv wb twb yuav sib yuav tam sim no lawm, wb niaj hnub nyob ua ke zoo nkaus li niam txiv. Thiab leb rov qab dag rau tus Hmoob Meskas ntawd hais tias, ua cas koj pheej yuav hu ua luaj li? Koj puas paub tias tam sim no wb tab tom sib ua nyob saum txaj zoo nyob tag npaum no na, es koj pheej yuav hu los cuam tshuam ua dab tsi? Tsis muaj sij hawm teb koj na, koj tus ntsej muag Hmoob Meskas ntawm tso tseg kiag, tsis paub tias luag tab tom ua sib ua zoo nyob los ua cas? Nws cia li dag li ntawd rau niag Hmoob Meskas ces nws muab xov tooj tua kiag tib ntsawg hauv av ntsoog mos nyoos lauj. Chim kuv tiag tiag, kuv hnov kuv tus me hluas nraug Hmoob Meskas lub me suab nrov nphooj hauv av tawg txua ua ob peb sab. Hab nws tseem dag li ntawd rau Hmoob Meskas hais tias wb mas nim tab tom sib ua thiab. Chim kuv tiag tiag, kuv muag poob nthawv nthav tam sim ntawd lub siab ntsws puas tsuv. Kuv cia li nplaim tsaus nti maub nawg nuag los mus lawm tsis quav ntsej nws li ntag. Nws rub kuv npaum li twg los kuv chua ntias, kuv yeej tsis ntshai tsam raug nws mob. Nws caum caum kuv rub rub kuv ces kuv tsis kam nrog nws mus li ces nws ua ib siab rov qab lawm. Mob kuv siab, kuv los txog tsev tsis muaj xov tooj li. Kuv yuav nrhiav xov tooj qhov twg hu rau kuv tus Hmoob Meskas los nrhiav tsis tau li. Ces kuv thiaj muab kuv niam lub hu rau tus Hmoob Meskas, ces nws kuj hu los rau ntawm kuv niam lub los nrog kuv tham. Tsis paub hais tias xyov nws nkag siab kuv los tsis nkag, tab sis mas zoo nkaus li nws kuj tsis tso kuv tseg thiab. Kaj ntug hnub tag kis ces leb tus muam thiaj nqa ib lub xov tooj khiav khiav tuaj rau kuv, cev kiag rau kuv. Kuv txawm hais tias, Leej twg lub es koj ho muab rau kuv as? Nws hais tias, Twb yog nag hmo leb hais tias leb muab koj lub xov tooj tsoo tawg tag lawm es leb yuav lub no rau koj. Kuv saib kiag kuj muaj tus xim xov tooj thiab lub xov tooj ces kuv kuj zoo siab hlo. Kuv cia li hais rau nws tias, Ua tsaug nawb, no xwb ces nws twb ploj ntais rov qab lawm thiab. Kuv muab nruab tsuag tsuag kuv mam rov qab hu kiag kuv tus Hmoob Meskas. Ces Hmoob Meskas mam rov qab hu los rau kuv. Ces tus npawb xov tooj uas leb yuav rau kuv lub no ces leb twb paub lawm thiab ces leb hu kiag tuaj rau kuv tias, Thov txim mog, nag hmo kuv lub siab luv dhau lawm, koj ua rau kuv khib khiab, kuv thiaj li tau hais li ntawd rau koj tus Hmoob Meskas lawm los zam txim pub. Thiab hnub no kuv lam yuav lub xov tooj no rau koj siv, ntu puav seb puas zoo siv, yog tsis zoo siv lub no mam yuav lub tshiab. Kuv teb rau nws tias, Tsis ua cas, kuv muab tua kiag lawm thiab xwb ntag. Nws hu npaum li cas tuaj los kuv tsis txais, thaum no ces kuv muaj siab rau Hmoob Meskas ua ciaj ua tuag, tsis quav ntsej niag tsov tom ntawd lawm li thiab. Kuv mas thiaj yog ib tug neeg siab coob tshaj plaws li. Kuv mas zoo nkaus li tus w twb tsis muaj ko taw los npav tsaws saum ntoo nkaus nkaus xwb thiab lauj. Leb hu kuv cuaj hnub 10 hmo los kuv tsis teb li lauj, ces xyov ua cas muaj ib hnub leb niam cia li ho hu tuaj. Kuv xav tias npab leej twg tus npawb txawv txawv no ne, ces kuv txawm txais ces nws hais tias, Nyob zoo me ntxhais. Kuv tsis paub dab tsi li, kuv txawm nug tias nws yog leej twg no ces nws txawm qhia tias nws yog leb niam. Thiab nws txawm hais rau kuv hais tias ob hnub no ua li cas nws tus tub yuav chim chim tag npaum li ntawd lawm. Tsis nrog lawv noj mov, hais lus los tsis hais, hauj lwm los tsis ua. Puas yog hais tias wb muaj kev sib chim sib tu siab dab tsi, es kom kuv txhob tu siab txhob chim. Txawm yog hais tias leb ho ua tej yam saib tsis taus kuv lawm los kom kuv ua lub siab loj siab dav, es ho xav rau lawv cov niag laus thiab. Nws niam thov thov li no ces kuv txawm siv rov qab cia li zoo siab kiag lawm thiab ntag lauj. Kuv lub siab cia li rov qab npuab leb kiag lawm thiab ntag lauj. Ua rau kuv lub me siab mas xyov ua cas nws yuav zoo ua lwj ua liam zoo ua ciaj ua tuag li lauj. Kuv hnov nws niam cov lus no tag ces kuv txawm pheej xav tias yog lawv dag kuv xwb, yog hais tias nws tsis nyiam kuv tiag na, nws yeej tsis lam yuav hu tuaj rau kuv ib zaug li. Tej zaum mas yeej yog lawv khib khiab lawv lam tshum yus xwb. No ces kuv zoo zoo siab ua ciaj ua tuag lawm thiab lauj. Kuv txawm rov qab hu kiag xov tooj mus rau leb ntag lauj. Puas yog hais tias koj kom koj niam hu kuv na? Leb tias, Ub, lam tau na. Wb sib liam sib liam sib liam, leb hais tias kuv tsis tau tiag tiag no ces kuv txawm hais leb hais tias, Tuaj tim no kuv mam nrog koj tham. Thaum no ces kuv rov qab xav ntsib leb, xav rov qab pom leb dua lawm thiab ntag lauj. Cov niag siab ruam mas siab ruam tiag tiag. Nws rov qab tuaj nrog kuv tham, wb rov qab sib hlub npaum nkaus li qhov qub, sib tseg tsis sib tau li lawm thiab lauj. Sib nplaum nkaus lawm thiab, sib ntsib thaum twg ces sib hnia nplij nplij nploj nploj tsis nco qab ntshai dab tsi li lawm ntag. Tsuas yog tias yav nrad ces txwv tuag nthi tsis pub tsam lam muaj me nyuam li raws li niam thiab txiv tej lus hais xwb. Sib nco los sib nco ua zaj ua ntxeev, thaum no ces kuv ob lub taub hau haj yam heev lawm thiab. Ib ke tham tus Hmoob Meskas, ib ke tham nws. Nyob li ntawm Hmoob Meskas no ces tham xov tooj, ho kuv lub cev lauj no ces tham leb. Nruab hnub ces kuv tham xov tooj, hmo ntuj ces kuv nrog leb sib hnia. Muaj ib hmos leb txawm hais rau kuv hais tias kom wb sib yuav, hmo ntawd leb tuaj coj kuv. Tab sis kuv yeej tsis kam li, rau qhov hais tias kuv pheej tseem cia siab tas zaj tas zog rau tus Hmoob Meskas. Xyov ua cas cov neeg ruam thiab cov neeg hlwb qauj ces ntshe yog kuv tiag tiag li. Tus Hmoob Meskas tham lub me suab xov tooj xwb, tab sis mas kuv muab lawv lub teb chaws thiab muab lawv lub meej mom coj los mus rau hauv kuv lub siab, rub tag nrho kuv lub plawv. Ces kuv pheej xav tias nws yuav los, nws los cuaj hnub hais tias yuav los, 10 hmo hais tias kom kuv nyob tos. Ces leb los ua zaj ua ntxeev hais tias kom wb sib yuav, tab sis kuv pheej tseem tos ntsoov ntsoov hais tias kuv yuav tos ntsib Hmoob Meskas. Yog thaum twg Hmoob Meskas tsis yuav kuv lawm tiag tiag no ces kuv mam li ua ib siab yuav leb. No ces kuv tas zaj tas zog yig leb li thiab pas tis xem tas zog tsis kam yuav leb li. Leb tuaj hais cuaj hnub 10 hmo los kuv hais tias lwm hnub tso, hais tsawg zaus los kuv hais tias tos kom kawm ntawv tiav. Muaj tej thaum leb quaj quaj txhos caug ntua ntawm kuv xub ntiag tias kom kuv nrog leb mus, no los kuv tab hais tias siab ntev mas, ntu puav tso. Vim qhov tseeb tiag hauv kuv lub me siab ces npaj ntsoov hais tias seb hnub twg Hmoob Meskas los kuv yuav nyiag kev twb ywm mus tos Hmoob Meskas kom leb txhob paub. Ntshe vim yog tshuav lub niag siab phem no thiaj li npam tas zaj tas zog los ua cas. Txog rau lub sij hawm thaum leb kawm tas mos 7 ces leb yuav tuaj kawm nyob rau hauv nroog uas yog nyob rau hauv Vias. Ces leb kuj hais tias kom kuv ua leb luag tuaj mus, tab sis kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj tsis kam li. Ces leb tuaj mus kawm ces xyov yog nws yeej tub nkeeg los xyov yog nws nco yus li. Hu xov tooj ua zaj ua ntxeev, quaj ua hnub ua hmo, ces nws tsis rau siab kawm li lauj. Nws kawm tsis tau ces tuaj mus tau ob lub hlis xwb ces nrov rig rov qab los lawm thiab. Kuv hais tias ua cas koj tsis rau siab kawm ntawv na? Nws hais tias nco koj dhau li lawm os. Ntshai ruj rwg hais tias tsam kuv nyob nyob ib hnub hnov tias koj yuav txiv no ntshe kuv yuav tsis qab siab ua neeg, rov qab los zov koj xwb puam chawj. Kuv thiab tus Hmoob Meskas thiab leb peb sawv daws los sib tham tau peb lub xyoos los tus Hmoob Meskas yeej tsis los li, nws tab tias nws khuam hauj lwm npaum ub npaum no. Tab sis nws hlub hlub kuv kawg nkaus, ib lub vij twg ib lub as thiv twg mas nws yeej xa nyiaj rau kuv tas zaj tas zog. Nws muab nws cov nyiaj coj los ntxias kuv lub me siab kom ua nkauj laug, zoo nkaus li khi cov nyuj ziab tshav tos nws xwb. Tab sis nws xa nyiaj txhua txhua lub as thiv los ces kuv kuj xav tias tej zaum nws yeej hlub kuv tiag. Txog rau lub sij hawm thaum kuv kawm tiav mos xya, kuj txom nyem thiab, thiaj li txiav txim siab tawm los ua liaj ua teb lawm, tsis kam mus kawm txuas ntxiv. Leb niam leb txiv nyiam nyiam coj leb mus saib nyuj sib nraus, rau qhov leb niam thiab leb txiv lawv lauj no ces lawv yog neeg muaj nyiaj, muaj koob nrov npe, muaj tej phooj ywg tso nyuj sib nraus. Lawv nyiam mus saib ces pheej kom leb ua nkawd khub thiab tej thaum leb thiaj tau tsa tsheb rau nkawd ua niam ua txiv. No ces leb mas yeej mus tas li tej thaum ntuj teb tag hmo xwb ces sawv mus lawm, mus li ob hnub peb hnub mam li rov qab los txog. Lawv pheej mus saib nyuj sib nraus nyob rau pog pem npab npoj. Muaj ib hnub kuv mus yuav zaub tim tab laj, leb tuaj pom kuv, leb txawm hais rau kuv hais tias, Nkauj Hnub, koj yuav zaub los? Kuv teb tias yuav zaub os. Ces leb rov qab hais rau kuv ntxiv hais tias, Hmo no koj ua zaub es kuv tuaj nrog koj noj ib pluag mov na. Kuv tias, Ua cas hmo no koj yuav coj txawv ua luaj na, ib txwm peb noj mov ua ke, kuv hu koj twb tsis kam nrog peb noj ne, es ua cas hmo no koj yuav nrog kuv noj hmo? Nws txawm hais rau kuv tias, Ab, hais tsis los mog, kuv pheej nrog nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd mus hauj lwm es kuv twb tsis tau los ntsib koj thiab nco nco koj, es koj ua ib pluag mov kuv tuaj nrog koj noj ib pluag yog. Nyob rau hmo no nws kuj tuaj rawv nraim li nws hais tiag, nyuam qhuav tsaus ntuj zuag xwb nws twb caij tsheb tuaj txog lawm. Ces kuj rau mov kuv niam thiab kuv txiv nkawd, nkawd kuj noj nkawd, kuv txawm hais ib taig los mus rau leb wb noj ntawm ntug cub. Ces leb txawm hais rau kuv hais tias, Nkauj Hnub, hmo no wb nyob ib hmos kom kaj ntug na, koj puas kam nrog kuv nyob? Ces kuv hais rau leb tias, Ua, ib txwm es koj twb tsis hais lus txawv npaum no, puas yog hais tias koj yuav ua tej yam dab tsi koj thiaj li ua txawv txawv li no rau kuv na? Nws kuj teb rau kuv ntxiv tias, Tsis yog, tab sis tsam tag kis kuv nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd mus lawm es kuv nco nco koj, ceeb ceeb laj tos txog lub sij hawm los nrog koj nyob, es thov nrog koj nyob ib hmos kom kaj ntug mas. Kuv saib cas zoo nkaus li nws muaj ntsis txawv tsis tsawv ne, kuv pheej tsis tshua ntseeg nws siab thiab. Tab sis mas yav tag los nruab hnub hmo ntuj thaum yuav pw lawv yeej hu xov tooj, thaum yuav sawv lawv yeej hu xov tooj. Txawm yog hais tias nws noj su mus txog qhov twg los nws yeej qhia kuv tag hais tias nyob qhov twg lawm. Ces kuv kuj sis li tias tso siab plhuav thiab. Hmo no wb nyob txog ib tag hmo xwb ces nws mus tsev lawm. Kaj ntug tag kis 4 moos xwb nws twb hu tuaj rau kuv tias, Nkauj Hnub, kuv txiv peb mus lawm os, nyob no ua siab ncaj na, txhob tham hluas nraug, tej zaum kuv mus li ib ob hmo xwb kuv rov qab los. Kuv mam nco nws ua ciaj ua tuag, ua cas hnub no nws yuav hais cov me lus zoo rau kuv tshaj plaws sim neej. Ib txwm yav tag los nws twb tsis tau hais lus zoo npaum li no rau kuv thiab, ua cas hnub no nws yuav hais lus zoo rau kuv ua luaj. Hnub no rov qab tav tau lub caij li 4 moos los yog 3 moos ces kuv niam wb rov qab mus yuav zaub tim tab laj. Mus txog rau tid ces kuv muaj ib tug phooj ywg nws pom kuv ces nws txawm khiav khiav los ntawm kuv thiab hais rau kuv tias, Nkauj Hnub, koj puas paub dab tsi? Kuv tias, Dab tsi? Koj tsis paub tiag tiag li ntag. Kuv tias, Tsis paub a. Koj niag Leb twb yuav poj niam lawm os. Thaum kuv hnov kiag lo lus li no, kuv mloog zoo nkaus li kuv lub cev poob kiag ib theem mus rau hauv qab zog. Kuv hnov kuv cov plab hnyuv sib hloov chaw nyob tag, tiaj siab ntsws ces sib txauv chaw tag. Kuv cov paj hlwb kuv mloog zoo nkaus li ntwm yaws los rau ntawm kuv ob lub pob ntseg. Kuv ib ce ntaug tag nrho, kuv txawm hais rau nws hais tias, Koj hais dag los hais tiag na, nag hmo tseem tuaj nrog kuv nyob ne? Nws rov qab teb rau kuv hais tias, Hais tiag tiag hos, lawv tab tom coj los tej zaum ib chim no los txog lawm. Mob kuv siab tiag tiag, ntej teb kiv pes lees pob ntseg quaj nrov zib, kuv mloog zoo nkaus kuv ob lub qhov muag txav kiag rau nraum xwb qwb lawm. Tig mus rau qhov twg los tsis pom dab tsi tseeb tag nrho. Lub kua muag teev yees txias txev, tab sis nyob rau ntawm tab laj thiab kuv niam kuj nyob rau ntawd thiab. Kuv hnov kuv lub siab mob zaum no tseem mob tshaj zaum li Pov muab kuv tso pov tseg. Chim kuv tiag tiag kuv yuav luag huam cheej ntawm tab laj. Ces kuv niam txawm hais rau kuv hais tias, Maiv, los mus tsuag tsuag na, los mus ua hmo noj na, ua cas pheej yuav mus tham pem ntev tham pem ntau los. Los mus tsev lawm mas kuv tawm siab tawm qis lauj, kuv lub pob ntseg ces lag tag, kuv niam hais lus kuv yeej tsis teb li. Mus mus tej thaum kuv xa hauv plawv kev yeej tsis nco qab txog tias tsam tsheb yuav tsoo, kuv niam hais tias kom los tom no tom ko plawv kev tsam tsheb tsoo. Kuv mus rau tod los phab ntug nplas rau ub rau no, zoo nkaus cov niag neeg vwm cawv xwb. Kuv niam mas haj yam tsis qhuas kuv li, kuv niam tias, Neb tsis ntseeg kuv, yeej hais tag lawm. Luag cov neeg muaj nyiaj na, koj tsuas zoo nkaus txoj phuam so ko taw xwb na, koj yuav mus xav hais tias koj yuav mus ua lawv tus niam huab tais zoo li cas lawv me ntxhais. Yus neeg txom nyem yus yuav tau tham tus txom nyem, es koj xav tias koj mus tham cov neeg muaj ntawd es lawv yuav yuav koj no. Luag cov neeg muaj, luag muaj luag lub hom phiaj lawm. Koj tsuas zoo nkaus sab khau rau mus hauv hoob nab thiab sab khau rau lib av nkos xwb. Kav tsij ua twj ywm ua ntsuas tu koj siab heev tsam ib ntsis ntshe yuav tshav tshav koj ntuj ntag. Yim hais mas kuv yim quaj, yim hais mas kuv yim mob. Zaum los tsis tsheej, sawv los tsis yog, khawb qhov twg los tsis raug qhov khaus li. Siab mas ua hlawv hlwb quaj lub luav rau ub rau no zoo nkaus cov niag dev mob kav cees. Ces kuv txawm hais rau kuv niam tias, Niam, koj mam ua hmo noj, kuv khiav khiav mus tim kuv tus phooj ywg os. Kuv niam hais rau kuv hais tias, Mus tid los tau mas, koj tsis zeem mus tom leb lawm na, koj mus tod txhaum plaub kuv tsis tuaj nrog koj daws thiab kuv tsis lav koj li na. Kuv teb tias, Aw. Tawm plaws ntawm qhov rooj xwb ces phab ntug nplas kuv saib zoj kuv niam tsis pom ces kuv lem liag mus rau tom leb lawv tsev lawm. Mus ko taw xwb tab sis kuv tsis kav mas tuam phov ntev loo. Txog ntua rau tom leb lawv qhov rooj kuj nyob tsis deb ntawd thiab xwb. Thaum no twb tsaus ntuj lawm, tawm fais cig ntsa iab. Kuv tsis muaj cuab kav mus txog tom leb lawv tsev, kuv mus sawv pem ib lub hauv paus ntoo nyob tsis deb ntawm leb lawv tsev xwb. Pom lawv lub tsheb nres tod lawm ces kuv paub hais tias los txog lawm. Kuv hu rau leb hu npaum li cas los leb tsis txais li lauj. Tej zaum leb yeej paub hais tias nws yuav poj niam lawm ces kuv hu mus cem nws xwb nws yeej tsis txais li. Hu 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 ib pliag, nws niag poj niam teb hais tias, Leej twg os? No ces kuv hais tias, Kuv xav nrog leb tham, leb puas nyob lawm? Nws tus poj niam hais tias, Leb mus hoob nab lawm es ib ntsis leb tawm los no ces kuv mam hais leb hu koj. Kuv rov qab nug nws ntxiv hais tias, Koj yog leej twg os, koj ho txais leb lub xov tooj? Nws txawm teb tias, Kuv yog leb tus poj niam os. Thaum hais li no thiab mas kuv lub siab poob nthwv ib theem tam sim ntawd, haj yam mob kuv siab heev lawm thiab. Siab ntsws ces dhia pig poog, lub ntsej muag ces nyas zaws quaj tsis tau tawm suab nrov li, mob siab dhau li lawm. Lam quaj xwb los kua muag yeej ntws tsis tawm li lawm ntag. Kuv twb khawm rawv tsob niag tsab ntoo los kuv mloog mas zoo nkaus li kuv ua yoj ua yees ua vaj ua viag mas zoo nkaus li lub ntiaj teb no kiv pes lees haus tau ob taub tshuaj xam num es tab tom qaug yuav txog lub caij tuag ntag. Mob siab, kuv hu ib chim zoj leb los teb kiag ib los. Kuv tias, Koj qhia kuv soj koj yuav poj niam lawm puas yog? Nws muab tua kiag lawm thiab. Kuv muaj ib niag viv ncaus, xyov nws mus dab tsi los nws ho pom kuv thiab ces nws txawm khiav khiav los ntawm kuv. Thaum no mas kuv yeej ua ntsab ua ntsuav ho ua vaj ua viag mob mob siab kawg nkaus li lawm. Nws txawm hais kuv wb ob leeg hu xov tooj los lawv yeej tsis teb li ntag. Nws nplij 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 kuv hais tias kom ua ib siab puam chawj, luag neeg muaj nyiaj. Txawm hlub npaum li twg los yeej tsis sib tau, nco npaum li twg los yeej tsis sib laib. Mob siab los mob ua luaj, chim plawv los chim tag npaum, hnov ib ce ces tshee hnyo. Tej ntiv tes ntiv taw ces kuv mloog mas zoo nkaus lub pob ntseg nrov vooj yuav vooj, ntiv tes ntiv taw yuav sib qhaib tiag tiag. Kuv lub plawv zoo nkaus dhia tsis haum li qub li lawm, hnub no kuv muaj ntsis tshaib plab thiab ces tos kuv nco xwb ua cas kuv hnov yoov tom tom kuv. Ho kuv niam tuav rawv kuv sab tes thiab hais lus ntxhi rau kuv tias ua cas yuav mus rhuav plhus txaj muag ua luaj li. Ho kuv tus viv ncaus ntawd kuj hais rau kuv hais tias kuv ua dab tsi li ntawd tsam ib ntsis lawv pom txaj muag. Ces kuv hnov dheev los ces kuv niam hais tias kuv cia li tsaus muag kuv cia li ntog ntawd lawm. Ho kuv tus viv ncaus hais tias xyov wb nyob nyob li cas kuv cia li zaum zuav ces kuv cia li pw nthi tsis hnov li lawm xwb. Ces thaum no kuv ho tsis nco qab mob siab rau kuv niag tsov tom hluas nraug qab niag lwj siab ntawd lawm lauj, kuv cia li ho txaj muag lawm xwb lauj. Ces sawv tsees tuam phov ntws los tsev li thiab xwb ntag lauj, thaum no mas txaj muag tshaj plaws li lawm. Ib ke quaj rau qhov kuv niag hluas nraug tab sis ob ke mas quaj rau qhov kuv cia li ntog tim tshav puam txaj muag. Ib ke xav hais tias nyiam nyiam lawv, lawv niag tub yuav poj niam lawm es nws npo pa tuag tim tiaj os no los kuj muaj. Xav li cas los kuj muaj, tag tias tsam tom ntej tsis muaj leej twg yuav yus lawm no los kuj muaj, ces txaj txaj muag. Nrauj ncua qhov niag mob siab tseg tau ib nyuag tav su. Mob kuv siab tshaj sim neej no kuv nco Pov tshav ntuj nrig. Thaum no Hmoob Meskas hu los los kuv yeej tsis muaj lus zoo, tsis qab siab tham Hmoob Meskas li lawm. Quaj ua zab ua zuav, kuv niam ntxias kuv npaum li twg los kuv yeej siab tsis nqig li. Kaj ntug hnub tag kis kiag xwb, Leej twg khiav khiav tuaj nyob ze ze ntawm peb tsev, nws tsis muaj cuab kav los ntawm peb thiab. Nws hu xov tooj rau kuv, kuv txawm teb nws hais tias koj ntsia tuaj tim no, kuv nyob tim no. Kuv ntsia mus kuv tias ntsej muag tuag, koj tuaj dab tsi tim ko na? Nws hais tias kuv nco nco koj, kuv tuaj saib koj xwb. Kuv hais tias koj paub nco kuv thiab los, koj tus neeg ko twb tsis muaj siab tsis muaj ntsws ne, koj paub nco kuv thiab los? Nws hais kuv tias kuv paub tias koj yuav chim chim kawg mas, koj tsij cem kom zoo koj lub siab mog. Txawm yog koj cem kuv los kuv muab suav tias yog lus zoo xwb ces zoo kuv siab tag lawm. Nws tias kom mus tim nws, tab sis kuv yeej tsis kam mus li. Tab sis nws kuj tsis kam los ntawm peb lawm thiab. Ces nws pheej tuaj haus cawv ze ze thaj tsam ntawm peb, qaug qaug cawv ua zaj ua zuav rau ub rau no. Lub sij hawm tsaus ntuj nws tuaj ze ze ntawm peb hais tias Nkauj Hnub, koj puas pom kuv, kuv nyob tom no. No los kuv hais tias ua cas koj tsis mus puag koj poj niam pw, koj pheej tuaj ntxiab tom tej ko ua dab tsi na? Nws tab hais rau kuv hais tias lub siab tsis hwm, nco nco koj ua luaj, tuaj saib koj ua ntej yuav mus pw os. Kuv tias paub tias siab tsis hwm cas ho siab phem yuav poj niam na? Nws kuj mam li piv hais tias yog nws niam thiab nws txiv yuam nws yuav lawv tus phauj tus ntxhais xwb, nkawd tsis sib nyiam li. Tab sis txawm yog nws yuav hais npaum li twg los kuv yeej tsis ntseeg li ntag. Peb hmo uas nws coj nws tus poj niam los txog tsis tau hu plig nws yeej tuaj zov kuv tas li. Nws khib khib kuv tsam kuv ho tham hluas nraug thiab nws ho nco nco kuv kom pom zoo nws siab thiab. Nws kuj lam ua txuj kom kuv ho zoo siab thiab xwb. Ces txog rau hnub lawv hu plig nws hu xov tooj rau kuv hais tias kom kuv mus koom. Kuv yeej xav tias tsis mus koom li ntag. Tab sis mas kuv mob mob siab ua luaj thiab kuv txawm qhia kuv cov viv ncaus ces lawv txawm hais tias peb mus koom kiag seb nws yuav ua li cas. Peb kuj cav sis li hais tias mus zaum muaj plhus ntxiag tsis deb nyob rau ntawm lawv thiab xwb ntag. Lawv yeej teeb cov rooj ntau ntau ces peb mus zaum ib rooj nrog rau ib co viv ncaus thiab. Lawv niam thiab lawv txiv mas ntshe tsis nco qab saib, thaum lawv pom yus ntshe lawv tav muag rau yus yuav xwb los yus niam zaum tib tug me ntsej muag tuab npawv mas cav khav theeb tshaj plaws. Ces kuv niag hluas nraug nws pom kuv thiab lauj, nws cia li nrog lawv haus cawv ib sab tsis deb ntawm peb thiab xwb. Nws kuj tsis kav los kom ti peb thiab. Kev haus cawv kev quaj, kev haus cawv kev quaj qaug qaug kawg nkaus li lawm. Txog rau lub sij hawm lawv khi tes ces nws yeej ua zaj ua zuav, yeej tsis kam los khi tes li. Ces nws niag poj niam cia li ua hav heev tam sim ntawd lauj. Cia li hais tias yog tsis xav yuav kom xa nws rov qab mus, nws yeej muaj niam muaj txiv thiab, ua cas yuav saib tsis taus nws ua luaj li. Lawv tus tub yeej tsis hlub nws li. Txij li peb hmo coj los txog yeej tsis nrog nws pw ib hmo kiag, twb yuav kaj ntug mam los txog, twb yuav kaj ntug mam los txog. Mus lob dej lob cawv los tsheej qav tag hmo, nruab hnub los haus lawm ib hnub ib hnub. Hmo no hnub no twb yog hnub hu plig kiag los tseem haus cawv thiab, tsis xav yuav kom cia li xa nws mus. Neeg coob li coob los nws cia li xa suab nqhuab npho nyob rau ntawd. Ces thaum no kuv cia li txaj muag lawm thiab lauj. Kuv ib ke xav hais tias yog nws tsis paub no ces tsis luaj twg, yog nws paub no ces nws txhob txwm hais ntsia ntsees kuv thiab txhob txwm hais tsoo kuv xwb. Ces peb tsis tshua muaj txug ces peb txawm noj peb nyuag diav mov tag xwb ces peb cia li khiav tib co ntses nyuag nchuav rov qab los mus tsev lawm. Mob siab los mob ua luaj li, lub siab ywj fab ywj fwj, lam hais tias ua ib siab los yeej ua tsis tau ib siab hlo. Peb tag kis ntawd pom nws khi tes nrog nws tus me poj niam lawm mas kuv siv haj yam yuav rho tiag tiag thiab. Thaum no ces kuv cia li xyaum ua neeg haus cawv lawm thiab ntag las, muaj kas yaum kuv cov phooj ywg mus haus cawv kom txhob mob mob siab. Tab sis yim haus cawv ces yim qaug ces yim nco, yim haus cawv yim qaug ces yim quaj lawm li thiab. Los tau ob hmo tom qab ces nws muab tau ib co duab rau nws tus muam nqa tuaj rau kuv. Kuv muab saib nim yawg cov duab puag thaum kuv tseem me me hnub nyoog 8 xyoo 9 xyoo, twb tsis paub hnav tiab, twb tsis paub ntsis plaub hau, tib tug plaub hau ntxhov nphoov, hnav tiab zij dav puag tom tav xwb, kaus hniav liab ploog dub nciab ua ncaig daws. Cov duab uas las voos tes taw nrha ris, qhov ncauj mas zuav zaj zuav zaws, tej ntiv tes ntiv taw mas nkhaus npaum nkaus li txiv quav miv. Los nws muab thaij tau ntau ntau tau ib phau kiag. Cov duab thaum kuv tseem me, ces nws muab sau rau hauv hais tias, Nkauj Hnub, koj puas nco txog lub sij hawm no lawm? Nkauj Hnub, yav ntuj thaum wb tseem me nyuam yaus, koj puas nco tau hais tias koj ntxim hlub npaum twg? Nws muab sau phim li daim duab, daim duab loj los nws kuj sau rau daim duab loj, daim duab me los kuj sau rau daim duab me. Hais txog qhov tias tiam neej no kuv yuav muab koj nco mus txog thaum twg. Txoj hmoov tsis muaj los koj txhob mus yuav txiv, ua nkauj qas yeev nyob tos seb ib hnub tom ntej wb puas rov qab sib tau mog. Kuv rov qab los pom cov me duab thaum kuv tseem me nyuam yaus, rov qab xav txog tej qub chaw thaum wb tseem nyob ua ke. Saib ib daig, kua muag poob los mus lawm ib lis. Saib ib daig, kua muag poob los lawm ib lis. Kuv mloog kuv lub cev ces cov dej los ua kua muag ntws tag. Qhuav li qhuav lawm xwb, txhob nyob ze qhov cub, yog nyob ze qhov cub ces cig nplaim npaum nkaus li ej xeem. Tau ob hnub ntawd lub kua muag twb ib nyuag tu zog lawm, nws rov qab nqa cov duab tuaj, kua muag rov qab ntws nto npaum qub. Kua muag ces tsis paub tu, lub suab ncia ces tsis paub tsum. Lub sij hawm thaum yuav tsaus ntuj muab cov duab thuav ib daig dhau ib daig. Kua muag ces ntws nto, txoj phua da dej ces muab coj los cug kua muag tso kua pov tseg xwb. Lub sij hawm thaum sawv ntxov rov qab muab tej me nyuam duab coj los saib los nco tag npaum thiab. Kuv nco nco nws, xav tias mus nrog nws nyob kiag ib tsam los ib pliag, mus pom kiag nws nrog nws tus me poj niam tham pem luag ntxhi, ces zoo nkaus li kuv lub me paj hlwb ces nrov tuj toog tuj toog tuj teeb tuj teeb haj yam mob tshaj qhov qub tuaj lawm, lem fias rov qab los mus tsev. Ua zaj twg los ua tsis tau, ua xub twg los ua tsis yog tag nrho. Mob siab dhau lawm kuv thiaj li tau txiav txim siab tuaj mus nyob rau hauv Vias, tuaj mus nrhiav hauj lwm ua. Rau rau siab ua hauj lwm ib hnub tom ntej, seb kuv puas npaj tau kuv tus kheej, es seb ho puas ib nyuag muaj nqis me ntsis lawv ho pom pom tias yus zoo. Kuv thiaj li txiav txim siab tuaj nyob rau hauv nroog ua hauj lwm. Txawm yog kuv yuav rau siab ua hauj lwm npaum li twg los kuv yeej nco nws tsis ploj li. Cov me duab kuv yeej muab ev ua ib nras ib nras, txawm yog tias yuav sab kuv npaum li twg los cov duab kuv yeej tsis pub plam tsis pub nrug ntawm kuv li. Tav tau lub caij noj tsiab peb caug peb thiaj li rov qab los mus tsev. Thaum mus txog pem tsev ua cas tseem pom tej me qub zej qub zog qab vaj tsib taug tej hneev tes hneev taw. Tseem nco nco ua luaj thiab pom nws yim pliag rau ub rau no, lub niag siab ces mob mob yuav tuag tiag tiag. Los txog tej qub zej qub zog hnov tej me qub lus lub me siab ces ywj fab ywj fwj. Thaum no kuv ua ib niag neeg vwm neeg npab tsis tsawv lawm, tsis tshua teev kaus loos lawm. Ces hnub ntawd kuv los txog kuv cov phooj ywg thiab peb sib ntsib ces kuj yog rau lub tsiab peb caug lom zem xauv npos thiab ces peb txawm mus haus npias ua si. Haus mus haus los mob siab zus mob siab zus ces kuv haus ntau zus ntau zus lawm lauj. Yim mob siab ces kuv yim haus ntau, yim mob siab ces kuv yim haus ntau. Ib chim ces kuv qaug qaug heev lawm lauj. Kuv vau zab vau zuav tab sis kuv kuj tseem nco tau thiab. Thaum ntawd Pov thiab Pov cov phooj ywg thiab Pov coj ib tug hluas nkauj los. Los txog ces kuv qaug qaug Pov los lawm ces kuv haj yam ua txuj qaug tshaj qhov qub hais tias sim neej no nws los txog lawm. Sib ncaim tau plaub niaj tsib xyoos li no, hnub no rov qab sib ntsib lawm. Yav ntuj thaum ub vim yus tsis ntseeg nws txog hnub no thiaj mob siab tag npaum no. Kav xyeem lub sij hawm no vau zab vau zuav ntog rau nws lub me xub ntiag seb ib txwm dhau los tsis tau pw nws lub me xub ntiag li. Ces nws pom tias kuv qaug cawv ces nws txawm nam zog los rau ntawm kuv. Ces kuv txhob txwm vij voog rau ub rau no muab nws tua ua liaj ua do kom nws tus hluas nkauj los txhob cem hais tias yog kuv txhob txwm thiab. Kuv xav hais tias ntshe nws los txog ntua nws yuav qawm lias kuv na has, los txog ntua nws tib ncuav pias kuv ntsej muag ntsim txhi, ua nws kuv feeb hlo me me aiv, tab sis kuv xav tias kav liam ntag, tej zaum nws hlub hlub xwb. Nws txawm rov qab qawm lias kuv hais tias koj ua dab tsi li no? Ib tug hluas nkauj ua li no txaj muag na, yav ntuj thaum ub koj twb yog ib tug zoo tshaj, tam sim no koj ua vwm loj vwm leg ntawm tej no txaj muag rau luag tej na. Kuv mas ua tus niag hais lus mas vwm ntsab vwm ntsuav quaj ib kuag seev ib kuag ua txuj hais tias Pov ib chim hu leb ib chim, txhob txwm li lawm ntag thaum no na. Ces nws thiaj li hu kiag xov tooj mus rau Leb hais tias phooj ywg, tuaj tim kuv tsev no, kuv los lawm. Rau qhov hais tias Pov los Pov kuj mus kawm kev deb lawm thiab ces Pov nyuam qhuav los thiab xwb. Ces tib pliag ntshis xwb Leb tuaj txog ntua lawm ntag lauj. Leb pom dheev hais tias kuv mas vwm zab vwm ntsuav, Leb los txhos caug ntua ntawm kuv xub ntiag tias Nkauj Hnub, thov txim mas, yav tag los kuv tau ua rau koj lawm. Es li cas los kuv yeej hlub koj nco koj tshaj plaws, tab sis qhov ntawd vim niam thiab txiv tau ua lawm xwb. Thaum no ces kuv zoo cawv hlo kuv tab meeg cem thiab quaj laug lawm lawm ntag lauj. Ib txwm thaum nws yuav poj niam los mus ces yeej tsis tau nyob ze nws li lawm, ces zaum no kuv txhob txwm ntag. Kuv thiaj hais tias yam koj ua, koj ua tau, yam kuv ua ne kuv ua puas tau? Nws hais tias koj ua tau los mas. Yog li kuv hais tias yog li ntawd koj ua koj thov txim, kuv zam txim rau koj, yog li yam kuv ua kuv thov txim koj zam txim na. Nws tias aw. Xyov ua cas thaum no kuv lub siab thiaj yuav phem ua luaj, muab xav txog tam sim no kuv yog ib tug neeg tsis zoo kiag, tsis tsim nyog kuv yuav ua li ntawd thiab. Kuv xav tias qhov kuv ua ntawd kom nws nco kuv, tab sis ntshe tab tom ua kom nws ntxub kuv xwb. Kuv muab xav los txog kuv yeej yog tus phem tshaj plaws. Yog kuv tsis phem tej zaum wb yeej tau sib yuav lawm. Ces kuv txawm hais rau nws hais tias yog li kuv ua rau koj es kuv thov txim es koj zam txim na. Nws tias aw. Ces kuv cia li mus qhib kiag ib fwj npias puv puv ntag coj los laub kiag rau nws lub taub hau, rau nws lub cev. Thaum ntawd kuv yeej tsis xav txog dab tsi li lawm, kuv hais rau nws tias thov txim ntau na, qhov kuv ua no tsis yog hais tias kuv ntxub koj, tab sis kuv hlub koj dhau li lawm. Txawm yog koj mus yuav poj niam tau npaum li no niaj tas li no los kuv yeej tso tsis tau koj tseg. Ntshe yog pheej tseem tshuav kuv txoj me kev hlub nplaum rau ntawm koj, hnub no kuv muab cov npias no ntxuav ntawm koj los mus, kom kuv txoj kev hlub koj, txoj kev nco koj tus me ntsuj plig txhob puab koj lub me cev lawm. Es seb kaj ntug tag kis kuv nrauj puas tau koj, kuv puas tsum tau ib tsam lawm ib pliag kuv puas nyob kaj siab lug li luag tej os. Kuv kev hliv npias kev quaj, kev hliv npias kev tshuab ntswg. Thaum kuv hliv cov npias rau nws kuv yeej hlub hlub nws kawg nkaus hais tias ua cas kuv ho ua tau li no rau koj. Kuv yeej paub hais tias kuv ua txhaum lawm tab sis mas thaum no kuv qaug cawv thiab mob kuv siab dhau lawm ces kuv cia li tab meeg ua lawm li ntag. Muab cov npias hliv tag nrho rau nws, nws kuj ntsaws ntsaws muag cia. Thaum no nws kua muag poob tawv to, nws hais rau kuv hais tias, koj txawm yuav tsis nco kuv mus li lawm ntag los? Kuv hais rau nws hais tias txawm kuv nco koj los koj muaj koj poj niam lawm, yeej tsis muaj qab laij tsis muaj laij thawj dab tsi lawm ces hnub no kuv muab cov npias no ntxuav kom tag nrho wb txoj me kev hlub. Yav ntuj puag thaum wb ua me nyuam yaus los mus, ntshe kuv txoj kev hlub npuab rau koj khov dhau lawm es thiaj tsis poob. Hnub no cov npias ntxuav kom huv kom tag na. Kuv muab cov npias hliv tag nrho, kuv yeej paub kuv tus hluas nraug leb nws tsis nyiam kom kuv hnav tej me khaub ncaws luv luv, tsis nyiam kom kuv hnav tiab luv luv, tsis nyiam kom kuv hnav cov tsho xus xus. Nyob rau ntawd kuj muaj lub hab qas laus kem thiab. Chim kuv ces kuv thiaj hle kiag kuv lub tsho loj uas npog kuv lub xub ntiag, ua ntias rau ntawm nws xub ntiag, kuv txhob txwm ua rau nws ntag. Kuv tib tug me liab qab tsuas lawm ntag las, kuv mus tsaj nyuj hnyo rau hauv qas laus kem pov rhawv rhees nyob rau hauv. Nws thiaj los chua ntia rau kuv hais tias Nkauj Hnub, koj yeej paub tias kuv tsis nyiam kom koj ua ib tug neeg liam li no sav. Txawm yog hais tias koj thiab kuv wb tsis sib tau, yog koj mus ua qhov zoo, kuv kuj sis li hais tias nco koj tshav ntuj, thiab qhuas tias kuv tus hluas nkauj mus ua ib tug neeg zoo lawm. Tab sis yog hais tias wb tsis sib tau, koj ua ib tug neeg liam li no xwb, lub teb lub chaw puas qhuas tias kuv tus hluas nkauj yog neeg txim txiaj, thiab lawv puas hais tias koj yog ib tug neeg zoo mas? Kuv muab ras dheev txog kuj yog li nws hais lawm thiab. Ces kuv txawm hais tias yog li ntawd kuv yuav mus tsev no ces nws txawm hais tias yog li ntawd kuv mam xa koj. Kuv tsis kam nws xa kuv rau qhov kuv paub hais tias tsam ib ntsis nws tus poj niam pom ces ho muaj teeb meem thiab. Ces kuv thiab kuv tus phooj ywg wb cia li tawm plaws los mus tsev lawm. Mob siab tshaj rov qab tau pom nws. Kuv xav zoj hais tias ua cas kuv tsis qawm lias nws puag ib hnia ib pas, es kuv cia li muab npias hliv rau nws xwb. Thaum kuv zoo cawv los kuv mam li ras tau tias nws yawg, ua li cas kuv ho ua tau li ntawd rau nws lawm os. Kaj ntug tag kis hnub lwm hmo yog hmo lawv yuav hu nkauj, peb sawv daws kuj nkag mus rau qhov chaw vaj loog lawv sau nyiaj uas yog saib lawv hu nkauj lub tsiab peb caug. Ces peb kuj tau mus zaum ib lub rooj haus npias. Ces kuv niag hluas nraug thiab nws tus poj niam tuaj ces kuv tus hluas nraug pom tias peb zaum lub rooj ntawd ces nws txawm muab nws tus poj niam xa mus tsev lawm ces nws nyiag kev rov qab tuaj. Tab sis mas nws tus poj niam yeej paub hais tias nws tuaj tham hluas nkauj lawm ces nws soj qab rov qab tuaj thiab. Ces peb zaum hauv rooj ces nws pheej zaum npuab kuv ces thaum no zoo nkaus li kuv pheej tsis tshua qab siab zaum npuab nws, rau qhov tej hluas nraug los coob coob thiab neeg los coob coob. Kuv zaum npuab nws tsam lawv hais tias kuv zaum nrog lawv niag txiv no ces kuv tsis qab siab zaum ces kuv txawm tawm mus rau sab nraud, nyob rau ib qho niag nraim tsim tsawv lawm. Ces nws txawm tawm lawv kuv qab los ces nws pom kuv ces nws txawm los hais rau kuv tias Nkauj Hnub, ua cas koj tsis zaum hauv os? Kuv hais rau nws hais tias Leb, thov txim mog, kuv yeej tseem nco nco koj tas zaj tas zog thiab tab sis zoo nkaus li wb zaum ua ke tsis zoo nkauj, es kuv thiaj li tawm los lawm xwb os. Wb tseem sib tham ob peb nyuag lo xwb tos nco ua cas nws niag poj niam txawm sis tuav kiag nws pob ntseg tib ntiag tsho plig plawg. Tos kuv nco xwb ces kuv sab tes mob ntsim hlua xwb ces xyov thaum twg nws twb ntaus kuv sab caj npab tuag tag nrho. Ces kuv ntsia kiag hu yog nws niag poj niam, niag poj niam mas ua heev tsis heev hais tias, koj tuaj tham hluas nkauj lawm xwb puas yog tos koj niam muab kuv xa mus tsev? Ces taw tes nkiag tias kuv yog leej twg ua cas kuv qhov muag dig tsis paub hais tias nws tus txiv twb muaj poj niam lawm, kuv tseem txeeb nws tus txiv, tham nws tus txiv coj los nyiag tham thiab qhov tsaus tsaus thiab. Npau kuv taws ces taub niag dej kuv haus nyob rau ntawm kuv tes twb haus yuav tag thiab tsis hais tias puv puv thiab. Kuv tib txawb nws niag poj niam na hais twb tsis niam raug. Ces nws niag poj niam nam qhia yuav rov qab los muab kuv ntaus ces kuv hais rau nws tias koj ntaus kuv seb me, yog koj ntaus kuv kiag ces kuv mus yuav kiag koj tus txiv ntag hos. Kuv tsis yog mus ua niam yau, kuv mus ua niam loj, koj puas paub tias wb xub sib paub tshaj. No ces kuv niag txiv cia li nthos nkaus kuv tes hais tias, Nkauj Hnub, peb mus. Hmo no kuv txiav txim siab yuav koj. Lub ntuj no yuav ua li cas los kuv txiav txim siab yuav koj. No ces thaum nws niag poj niam paub hais tias nws tuav kuv tes coj nws mus lawm lauj, no ces xyov nws niag poj niam muab kuv niag hluas nraug ntawd ntaus li cas. Tib teb ces kuv niag hluas nraug cia li zuav zab zuav zaws rau hauv li lawm tsis nti li lawm. Tej zaum nws kuj lam ua txuj xwb tab sis kuv kuj tsis paub, kuv khiav kuv lawm. Ces xyov nkawd ua nkawd li cas li. Kuv muab xav txog ua cas yav ntej nws kom kuv yuav nws kuv tsis kam yuav. Txog tsam no nws twb muaj poj niam lawm los kuv pheej tseem haj nrog nws nyob ua ke, vim yog kuv txoj kev tseg tsis tau nws li. Thaum nws tsis tau yuav poj niam, nws hais kom kuv yuav nws mas kuv saib nws tsis muaj nqis pes tsawg. Tab sis hnub no nws yuav poj niam lawm mas kuv saib nws mas muaj nqis tshaj plaws, ci iab npaum nkaus li lub pov haum. Kuv mam xav kom nws hais tias wb sib yuav tshaj plaws, lub caij lub nyoog tsis yog li qub li lawm. Tshav kuv ntuj nrig, chim kuv siab tshaj plaws. Los mus rau hnub tom qab peb mus pov pob ua si pob tim tej tshav pob. Muaj cov me hluas nraug pov pob rau yus coob coob kawg nkaus li. Nws tuaj sawv ze ze ntawm yus tsis pub yus pov pob rau leej twg, tsis pub yus hais lus zoo rau leej twg, tsis pub leej twg coj yus mus li. Tej thaum lawv txav ze zog yus xwb mas nws txav los nyob kiag ntawm yus ib sab. Zoo kuv siab twj ywm hais tias sim neej no kuv me hluas nraug, ho koj lub siab tseem tseg tsis tau kuv puas yog? Kuv lo me lus lam ua txuj hais rau tej me hluas nraug sab tod xwb los kuv lub me siab xav ntsoov kuv tus me hluas nraug sawv ntawm ib sab. Txawm yog wb tsis tau hais lus tsis tau tuav tes lawm los kuv twb zoo siab twj ywm hais tias tiam neej no kuv tseem muaj nqis rau koj. Tu siab twj ywm hais tias txawm yog yus lub siab muaj nws los xyov nws lub siab puas muaj yus lawm. Nyob ntev ntau thiab ib ntsis saum no ntshe yuav rov qab mag qws dua thiab ntshe haj yam yuav txaj muag. Ib hnub dhau lawm ib hnub, ib hmos dhau lawm ib hmos, tav ntuj li no los kuv me hluas nraug, cas kuv yuav nco koj tsis txawj ploj. Twb xav hais tias muab cov me npias ywg koj ces tej zaum yuav dua txoj me kev hlub dua txoj me kev nco. Los ua cas hnov lub me siab mas lub quj qawv, hnov mob tsheej zaj zoo nkaus li ntsaum nab thov. Muaj leej twg tus me ntxhiab tswv li koj xwb los kuv ras dub dheev ntuj le. Tiam neej no wb txawm yuav tag mus lawm tuj tiag los? Yuav muab koj nco mus txog thaum twg mas ploj koj hauv kuv lub siab le. Xyov yuav nco koj ntev npaum cas, mam li hnov qab txhua tsav txhua yam kev hlub kev nco ntawm wb nyob rau yav tag, mam li tsis xav txhua yam nyob rau ntawm wb. Xyov yuav ua li cas koj thiaj li ploj tag hauv lub hlwb, xyov yuav txog thaum twg koj thiaj yuav ploj hauv lub siab ntsws. Mam li rov qab muaj ntsis muaj luag li tej phooj ywg, lub siab lub ntsws mam li rov zoo. Zoo siab ntau rau tus me muam Nkauj Hnub koj zaj me dab neeg, koj txoj me kev hlub. Hais tau kho siab dai siab ruam xwb los thov kom koj tus kheej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Thaum kawg kuj ua tsaug ntau rau tus phooj ywg Muaj Tsim Xyooj los yog Pob Tsuas Xyooj zaj me nkauj kho kho siab thaum kawg thiab. Ua tsaug ntau rau ib tsoom niam txiv nkauj muam nraug nus sawv daws uas pab kuv kom los mloog los txog lub sij hawm thaum kawg nkaus thiab nawb. Ntev ntev kawg nkaus li os, ntshe cov mloog twb laj laj mloog lawm mog. Tab sis ua tsaug rau tus niam lub siab qees uas lub siab ntev dhawv los mloog txog pob thaum kawg nawb. Yuav nco koj ntev npaum cas, mam li hnov qab txhua tsav txhua yam kev hlub kev nco ntawm wb nyob rau yav tag, mam li tsis xav txhua yam nyob rau ntawm wb.